Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala alainal Qur'an wal Furqan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi zawil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna syaitana liyajri min ibni Adam majrad dammi, fazaiqu majarihi bil ju'i." Wa qala ta'ala, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in babun, wa babul ibadah as-saumu." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan bandum gurée-gurée geutanyoe, para alim ulama, para gurée-gurée agama yang senantiasa masih mau memberikan nilai-nilai kebajikan bagi geutanyoe nyang mantong membutuhkan nilai kebajikan. Semoga para guru-guru nyan mandum dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, fid dunya wal akhirah. Nyang geutanyoe muliakan, terima kasih banyak kepada po teumpat, para muhibbin ilmu agama nyang na di Kupi Nanggroe dan juga sekitarnya, wabil umum nyang na di Banda Aceh, dan para pencinta ilmu agama di mana pun berada, yang setiap saat selalu saja menantikan nilai-nilai kebajikan yang didasari oleh ilmu pendidikan yang berdasarkan ahli sunnah wal jamaah, baik nyang na di Kupi Nanggroe ataupun di tempat-tempat yang lain. Terima kasih kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat, muhibbin ilmu, para muhibbin Rasulillah, para manusia pencinta ridha Allah yang masih merindukan kebajikan di dunia wal akhirah dan yang masih mengimpikan semoga pada hari kiamat akan Allah Ta'ala bebaskan daripada bermacam keberatan, digantikan dengan kemudahan, dan selanjutnya akan diizinkan menuju dalam Babur Rayyan. Artinya, inan bak uroe kiamat na saboh pintu dalam syurga. Allah menulis di pintu itu adalah Babur Rayyan. Yang akan memasuki pintu Babur Rayyan hanya orang-orang yang memuliakan Ramadan wa ma ta'allaqu bihi lillahi ta'ala, ataupun dalam bahasa yang lain, imanan wa ihtisaban. Karena iman, karena keyakinan, wahtisaban, dan tidak mengharapkan balasan kecuali hanya balasan Allah semata-mata. Semoga nibak malam nyoe mungkin watée takalon ngon masa Ramadan sudah cukup dekat. Untuk malam nyoe ilée siat dengan pribadi kamoe ataupun dengan lôn, malam nyoe tapeugét perpisahan sementara, tetapi setelah ini masih ada malam Selasa dalam Sya'ban sebelum Ramadan, tetapi meunyoe bak Selasa terakhir ka lheueh kamoe pariksa, han trok lé meuriwang dengan keadaan nyang na keunoe Banda ka kheueh bak malam nyoe tacuba tameuduek-duek siat sebagaimana biasa geutanyoe bicarakan dengan istilah yang telah ada, ngopi, kita berbicara adalah omongan yang bersifat dengan ilmu agama. Ngaji juga bisa sambil kita minum kopi. Sabab adak taduek i balée, kupi nyan tatijik. Nah, tamat i bak jaroe. Cuman sigohlom nyan na amanah oleh yang mengelola, artinya panitia pengajian, neuyue bagikan supaya lebih banyak faedah dan manfaatnya bék keu geutanyoe mantong di grup WA pengajian Kupi Nanggroe, baik GKU ataupun lain sebagainya, na neukirim link pengajian. Nah, semoga tidak ada keberatan bagi geutanyoe untuk menginfakkan sedikit kuota geutanyoe keu tabagi kepada rekan-rekan geutanyoe melalui media masing-masing. Semoga amal jariah geutanyoe nyan beuterjaga dalam catatan para malaikat. Selanjutnya, nibak malam nyoe, judul ataupun tema pengajian geutanyoe, syaitan-syaitan pada bulan Ramadan. Ngeri. Ha, berarti malam nyoe pakat bileueng taeut. Ha, pakat bileueng taeut nyang hai mat rajah. Ha, nyang na lam buleuen Ramadan. Semoga kita tidak termasuk dalam golongan syaitan yang berkeliaran ataupun yang menyebabkan hancurnya ibadah, kebajikan yang neujok lé Allah Taala kepada geutanyoe pribadi, dan kita tidak termasuk syaitan yang akan menghancurkan ibadah ureuëng laén. Óh watée takalon judul, agak susah bacut. Kiban cara tapeugah, kiban cara taturi, syaitan-syaitan di buleuen Ramadan. Sedangkan yang namanya setan sudah ada pemahaman tersendiri mana yang Allah Ta'ala istilahkan ataupun untuk makhluk mana yang Allah Ta'ala tujukan dan makhluk itu sudah dianggap menjadi syaitan. Meunyoe teukeudi taneuk peugah masalah nyan, mungkin tema jih terbatas, tetapi dalam beberapa menit ke depan, sambil geutanyoe menunggu pertanyaan daripada rekan dan sahabat yang ingin bertanya, nyoe untuk malam nyoe tapeulé watée keu tanya jawab fiqh Ramadan, insya Allah. Jadi taci coba malam nyoe ubé na keumampuan, kemudahan nyang neubri lé Allah, taci jaweueb pertanyaan ataupun persoalan hari-hari geutanyoe, khusus yang berkaitan dengan persiapan geutanyoe menyambut bulan suci Ramadan. Sambil menunggu pertanyaan nyan, mari takalon ilée hikmah, tujuan, ataupun di ateueh dasar perintah kenapa Allah mewajibkan kepada Muhammad beserta umatnya untuk berpuasa, khususnya pada bulan Ramadan. Dan apa sebenarnya yang ada dalam bulan Ramadan itu? Pakon meunan tatanyong? Karena setiap daripada ciptaan Allah ataupun ketentuan Allah, tentu saja sarat dengan hikmah. Apa itu hikmah? Hikmah adalah sesuatu yang telah Allah Ta'ala jadikan, yang sudah sebahagiannya geutanyoe rasakan, dan kadang-kadang sering terjadi dalam kehidupan geutanyoe, sadar ataupun tidak, tetapi kita tidak mendapati jawaban yang pasti dengan akal dan naluri geutanyoe manusia. Adakah di saat tidak geutanyoe dapati dalil? Adakah di saat geutanyoe tidak mendapati jawaban yang konkret secara kaedah ilmu? Adakah itu bukan dari Allah ataupun sia-siakah Allah menentukan hal demikian ataupun bagaimana? Nyan keujadian nyan ataupun peusoalan nyan, Teungku, ka le that neubahas oleh gurée-gurée geutanyoe di dalam kitab, bermacam-macam kitab, supaya terjawab persoalan geutanyoe umat. Karena Islam, kehadiran Islam, dakwah Baginda Nabi Muhammad yang neubantu oleh para sahabat, itu bukan untuk menyusahkan. Termasuk buleuen Ramadan. Meunyoe ureuëng nyang mantong meusyaitan, nyan ka geupeugah, ka pajoh beuleu-leu dua uroe treuk ka deuk. Ha. Nyoe roh mantong haleue. Tang-tang teuka trok buleuen Ramadan hareuem bandum. Bahkan na ureuëng peugah, hana icah buleuen Ramadan, buleuen deuk. Ha, buleuen teraniaya. Nyan bahasa nyan, Teungku, bahasa pelecehan. Dum keujadian bak geutanyoe, han trok akai teuh. Artinya dengan ilmu akal, secara akal yang sesuai dengan syariat, han trok pikiran geutanyoe. Adakah di saat han trok ata nyan salah? Bukan. Óh watée akal pikiran geutanyoe han trok bak asoe Al-Qur'an, bukan Al-Qur'an yang perlu dipertimbangkan, tapi akal geutanyoe yang perlu taedit ulang. Nyan payah peubeureh akai balik. Pola pikir geutanyoe nyang salah, han trok takalon lé geutanyoe bak hikmah nyang sebenarnya. Contoh, nyoe keu taulang beu. Contoh kecil. Dalam kaedah agama tadi. Artinya tuntunan, tuntutan dalam geutanyoe beragama, Islam bukan sekedar mengatur persoalan bangun tidur hanya untuk beribadah. Kon ék nan tugaih Quran, kon ék nan tugaih Islam. Tugaih Islam kon jaga-jaga ureuëng untuk ibadat, tetapi lebih besar daripada itu. Islam adalah agama yang dengan itu agama akan mengatur satu negara. Hilangnya agama dalam negara, maka hilanglah marwah negara itu. Jadi, bék tapike lé geutanyoe persoalan Islam persoalan individu ureuëng. Hanya bainahu wa bainallah tu. Antara geutanyoe dengan Allah, tetapi na antara geutanyoe dengan maslahat nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Sidroe ureuëng inong nyang berpisah dengan suami. Artinya berpisah nyang na keuwi perpisahan dalam syariat, artinya putusnya hubungan nikah. Baik dengan kematian ataupun dipisahkan dengan batalnya nikah disebabkan cerai. Aturan Allah, aturan agama tanyoe, ureuëng inong nyang teutaleuek, maka gobnyan meusti neulewati iddah. Apa itu iddah? Meunyoe bahasa nyang leubeh mudah, jeda sedikit, jeda sesaat untuk tidak berurusan dengan urusan nikah. Baik dengan lakoe droe ataupun dengan calon lakoe nyang baru ataupun geugantoe lakoe. Update. Ha? Ha, update linto. Meunyoe ngon lakoe droe mungkin jeuet deungon rujuk, berarti meunyoe lakoe droe, meunyoe taleuek raj'i nyan jeuet ngon rujuk. Meunyoe teukeudi taleuek nyan bain, maka mesti dengan muhallil. Ataupun bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, muhallil nyan Cina buta. Ha, ataupun Jepang capiek. Ha, nyan Cina buta nyan. Sabab buet nyan brat. Nyan meunyoe jiteupeue lé ureuëng, meunyoe jameun, sesuatu hal yang memang brat, nyang jeuet keu Cina buta nyan brat, dan keulompok Cina buta nyan meumasalah. Artinya, peurumoh Cina buta. Nah, Cina nyan teutiri, oh, nyan, ibarat lakoe awai pih, payah buta-buta droe. Nah, dan keuluwarga nyan jeuet keu keuluwarga Cina buta. Awai, lagée nyoe hana gura lé Cina buta nyan. Pakon, teuka buta bandum. Ha, ka buta-buta droe. Ha, sai ka hana lakoe rumoh, ka undang lakoe gob. Ha, mangkan leubeh buta bak Cina nyan. Ureuëng nyang ka teutaleuek, gobnyan iddah. Apa itu iddah? Jeda sesaat, jangan ada hubungan nikah. Keupeue tujuan? Untuk memastikan kepastian dalam nasab. Dalam agama geutanyoe, keuturonan, dalam Islam, keuturonan nyan diprioritaskan. Karena berjalannya hukum Allah di atas kepastian nasab. Rayeuk persoalan nasab. Mahram, étna ukuran mahram trok bak tingkat berhubungan dengan bah ibadah rayeuk-rayeuk. Hai trok bak jak haji, trok bak jak umrah. Mesti meunyoe ureuëng inong nyang jak geujak, gobnyan keuneuk jak umrah ataupun geujak haji, gobnyan beuna mahram. Nyang mahram nyoe hanjeuet beurangkat soe. Hanjeuet mahram nyoe cangkok-cangkok. Hanjeuet mahram, mahram gantung. Hanjeuet lhat-lhat droe bak gob. Berarti mahram nyoe beumeusti orang yang sudah dipastikan oleh agama. Keupeue? Untuk keselamatan. Geupeugah lé ureuëng uroe nyoe, hana peureulée geutanyoe uroe nyoe mahram nyan, andai kata hana. Meunyoe uroe jih hana mahram nyoe, bahaya, le pancuri ulée. Lagée nyoe pane na pancuri ulée lom. Pane na pancuri ulée lom, karena polisi rata sagoe. Ureuëng untuk berbuat kejahatan agak susah karena banyak pihak keamanan. Nyan haba nyan teungku han geupeubeutôi lé agama. Kenapa? Ureuëng inong lagée nyoe gadôh bak jaroe lakoe. Kana ureuëng gadôh i rumoh lagée nyoe kan? Hai nyang ék-ék bak koran, itamong beurita bak serambi, itamong beurita bak HP. Na aneuk miet, iwoe sikula gadôh. Kon aneuk bayi. Ka rayeuk dan baroesa na keujadian, hai peue baroesa inoe i Banda Aceh di. Waboh aneuk miet ka jeupo nyan. Gadôh geumalam, jeuneula mantong tutôp, até geupareksa u bom hana teulheueh. Entak nyoe lheueh ka meureumpok. Persoalan jih watée hana mahram, óh watée gobnyan hana geutem perhatikan, han geutem jalani ketentuan dalam perjalanan hukum musafir, meuefek. Hanjeuet jamak kasar seumayang, hanjeuet buka puasa dalam buleuen Ramadhan walaupun gobnyan berjalan jauh, perjalanan gobnyan jauh, dikarenakan safir gobnyan hana cukup syarat, neukira safir bermaksiat. Itanyoe kan han deuh. Putra alasan agama melarang tidak boleh musafir kaum perempuan tanpa didampingi oleh mahram. Watée tabaca deungon nalar geutanyoe, tatentukan deungon keadaan nyang ada, han iteumé lé akal pikeran. Meunyoe awak liberal, ureuëng nyang reuncana reuloh Islam dari dalam, dia menganggap ini hukum hanya untuk asal-asalan. Ni nyang meunan. Teuka hana tateumé geutanyoe, ka pungo geutanyoe, meunan ék reuloh Quran. Ék reuloh hukum Allah. Putra makna pungo, salah pola pikir. Nyang geukheun ureuëng pungo, ureuëng gadôh akal sehat. Akal gobnyan han lé membenarkan aturan agama, nyoe pungo. Nyan contoh ubit. Contoh bak ureuëng teutaleuek bunoe gobnyan payah iddah. Tujuan iddah untuk kosong rahim. Pakon geupeukosong rahim, meunyoe basa ureuëng jameun bék meujampu bijéh. Payah preh ilée siat. Étna ukuran payah preh dua go suci. Arti dua go suci, lheueh geumeuhiet suci, lheueh suci nyan hiet keumbali, seuteulah hiet keumbali suci lagi, maka baru boleh. Dua boh kuruk geukheun, dua kali suci, dua kali hiet, dua kali suci. Nyan batasan. Keupeue alasan? Kosong rahim. Teutapi alasan kosong rahim nyan uroe nyoe terjawab dengan kemajuan zaman, dengan ilmu teknologi, ngon gara-gara na komputer. Beudôh ureuëng inong nyan ka jeuet jak lhok. Peue na janin dalam kandungan ataupun hana. Meunyoe brat, meunyoe baroe jih ipeugah dua dimensi, nyoe uroe nyoe lhée dimensi. Bahkan na meugah-meugah di ateueh dimensi biasa. Kon aneuk miet deuh. Yah, yah hai. Yah barô deuh di sampéng nyan. Nyan ban janggih. Beudôh ureuëng inong geujak treuk bak ahli kandungan, geujak lhok. Kosong rahim. Berarti meunyoe alasan pertama untuk memastikan kosong rahim, ya kosong. Hana teupeu na. Tujuan han geubi meunikah, bék meujampu bijéh. Memang hana bijéh. Bijéh nyang kana hana jadeh meutabu. Meukarat ureuëng nyang ka rhom peubloe padé bijéh. Ka hana jadeh jéh bijéh. Man ék jeuet meusambong geujak meunikah laju. Hai kadang gobnyan putra nan ni. Ureuëng hayeue. Calon lakoe barô ka antri. Dari pintoe rot ka trok u likot mo. Tinggai cok barangkali saboh, teutap han jeuet. Pakon han jeuet? Di saat rahim geutanyoe kosong, alasan kosong, ngat jeuet geupeuyue peukosong, ngat jeuet peugét nikah barô. Rahim kosong, iddah gohlom lewat, adakah boleh nikah? Tidak. Pakon? Karena na alasan selanjutnya. Alasan ke selanjutnya, tetap payah dahulukan keputusan Allah. Allah neuyue meuiddah. Man kosong rahim, ka kosong, peue alasan lom? Ta'abbud. Peue makna ta'abbud? Ibadat. Nyan jipo. Ureuëng nyang teupisah deungon suami, gobnyan geuikuti aturan nyang na dalam agama tidak boleh melanjutkan dengan nikah yang baru. Alasan pertama, kosong rahim memang sudah dipastikan karena na medis ataupun meunyoe ureuëng jameun geujak bak ma blien, i ma blien nyan hana komputer, tapi geutuoh ngieng keudroe. Geumat-mat bak aneuk jaroe, geucupet-cupet lam lungkiek nyoe. Óh lheueh nyan geumat bak aneuk aki, keumbeu. Pat geuteupeue, nyan komputer jameun. Komputer klek-klek. Nah, ngon geupet-pet bluet nyan geudoe. Ha, nyan keuhebatan ureuëng awai. Dan han mubalek lagée nyan peugah. Komputer hana, sapeue hana. Tapi geukalon bak gaya ureuëng mumè. Ateueh kungieng mumè kah, nyan sang aneuk kah, ya, agam. Pat geuteupeue gobnyan aneuk miet lam pruet dipat mantong. Tapi óh watée lahé, meunyoe ka brat ragu geujak ma blien. Geupareksa lé ma blien, geugeue abéh ôk sapat, agam. Óh watée lahé, kon bencong. Ada nyang sabab hana bencong. Agam memang. Pakri geuteupeue, itu ilmu nyang neubri lé Allah Taala kepada hamba-hamba nyang neujok lé Allah. Na tanya. Ma meunyoe teukeudi rahim ka kosong, teutap payah iddah. Alasan geuyue meuiddah adak kosong, tapi ta'abbud. Apa itu ta'abbud? Ibadat. Ureuëng menjalani iddah geubri pahala lé Allah karena ada hikmah. Di balik daripada cerai, di balik daripada terjadi perceraian, Allah Taala geuteuntukan na iddah, iddah nyoe na nyang geuboh nan deungon hikmah, ataupun na nyang geuboh nan deungon ta'abbud. Peue ta'abbud? Tanyoe hana tareumpok dalil nyang pasti secara tertulis, tetapi ta'abbud nyan geukategori hikmah, hanya Allah yang lebih tahu dengan kemaslahatan nyang na bak hamba. Meunan cit geutanyoe bak tapuasa Ramadhan. Allah neupeugah dalam Al-Quran, fungsi hikmah berpuasa. Untuk apa Allah memerintahkan berpuasa? Meunyoe beuet tanyoe idéh likot, tanyoe geupeugah judul, "Ada apa dengan Sya'ban?" Sya'ban itu adalah bulan penentuan sikap. Karena na peurintah dari Allah nyang neuiklab lé Allah, neubalek, neuyue balek kiblat dari Masjidil Haram menuju kepada, dari punan Baitul Maqdis menuju kepada Masjidil Haram dalam bulan Sya'ban. Dikeue geutanyoe Ramadhan. Peue treuk deungon Ramadhan? Ramadhan adalah bulan membenarkan sikap. Jadi, hanjeuet dalam Islam nyoe ureuëng arogan, sok tahu, tiada yang lebih daripada dia, tak mau mengakui keupunani kelebihan nyang na bak ureuëng laén, dan lain sebagainya. Bulan Ramadhan adalah bulan untuk mendidik jiwa. Karena sigohlom nyan ureuëng ka ipeugah haba macam-macam. Ka pulan, ka pulen. Hai nyang nan manusia, sifat yang tersembunyi itu selalu ada. Tetapi, apapun yang na dalam até geutanyoe, baik kesombongan, kedengkian, dan lain sebagainya, dia itu insya Allah akan menghilang dengan hikmah Allah memberikan Ramadan sebulan penuh. La'allakum tattaqun. Keupeue geuyue puasa? Hai na gob-gob. Uma-uma awai na geuyue puasa. Man tujuan puasa nyan beu la'allakum. Allah memastikan dengan engkau benar menjalani Ramadan, apapun yang ada dalam bulan Ramadan tidak engkau lewatkan begitu saja, tetapi kelakuanmu itu hanya karena perintah Allah, menjunjung tinggi perintah Allah, dan mengamalkan yang telah diwasiat oleh Baginda Rasulullah, kamu akan menjadi manusia yang berbudi luhur setelah selesainya Ramadan. Tapi tattaqun nyan teungku han jadeh tateumé. Pakon? Meunyoe mantong berurusan dengan syaitan-syaitan Ramadan. Peue keuh syaitan nyan syaitan gob ataupun syaitan nyan syaitan droe? Dalam hadis Rasulullah, Nabi ka lheueh neupeugah bak geutanyoe dan trang bacaan nyang neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya yang namanya punan di iblis ataupun syaitan, dia itu akan selalu mempengaruhi cucu Adam, umat manusia itu, dengan bermacam cara yang ada padanya. Tapi ingat, musoh tanyoe teungku kon syaitan tok. Geupeugah lam buleuen Ramadhan ubena pintoe syeuruga geubuka, ubena pintoe neuraka geutôb, dan syaitan dalam buleuen Ramadhan dibelenggu. Yang terjadi pertanyaan bak geutanyoe, meunyoe memang iblis, syaitan, ka abéh geuikat, ka abéh geubelenggu dalam buleuen Ramadhan. Nyan ka lagée pertanyaan Salasa nyang ka u likot dah. Na pertanyaan puasa nyang ka u likot, meugah-meugah buleuen Ramadhan, iblis ngon taeut syaitan geuikat bandum. Mangat that jai agoe, awak jak mita takjil cot uroe. Nyan bit takjil jih. Nyan takjil bit. Ureuëng korban bahasa istilah keu geutanyoe. Kheun gob, kheun geutanyoe tateupeue that. Awak nan jak. Mita takjil. Na neuteupeue takjil nyan peue lom kan kheun-kheun nyoe. Takjil nyan kan bahasa Aceh. Bahasa gob nyan. Até geupakée lé ureuëng geutanyoe reuloh. Pakon? Hana muphom. Lagée ureuëng jak, ureuëng gampông, ureuëng gampông jak u kota, ituléh ondel-ondel Bandung. Geupike gobnyan makanan luwa nanggroe. Lagée ureuëng Aceh hana geutuoh bahasa daerah laén. Nyang meukat bakso awak Jawa, ituléh bak ujong ojo lali. Geupike lé ureuëng geutanyoe nyan putra nan bakso jali-jali. Meuka geujak-jak aju. Jadi, óh watée meutuléh ondel-ondel, geupike gobnyan peue. Geupeusan 50 ribée, até lheueh bungkôh ka boh rurông. Maleumpah sakét, lagée tahieng. Nyak lé ku, ikei kupike peue ondel-ondel. Putra teuma, pane na, ka boh rurông klo muasoe tan. Bék bangai. Óh watée ngeut kan, hana payah peungeut gob, memang sit ngeut droe teuh. Jadi bék meudaleh gob ipeungeut tanyoe tabi, tanyoe sit ngeut droe teuh. Awai pleh lé bangai. Ha. Tateumanyong, han teuntée. Takjil teungku. Takjil nyan bahasa potongan bahasa hadis. Neupeugah lé Nabi, neuyue takhir sahur. Segerakan berbuka. Hah? Takhir olehmu akan makan sahur, apapun yang mudah bagimu, dan wa ta'jilul fitri, wa ta'jilul fitrah, dan segerakan akan berbuka. Takjil. Ikheun lé ureuëng, ho keuneuk jak, keuneuk jak mita takjil. Nyan sama lagée ureuëng tanyong, ho keuneuk jak, keuneuk jak tagun bu. Padahai nyang tatiji itanyoe breueh, lagée haba manok uroe nyan. Manyang breueh ho katiji. Mamputra si kutiji engkong. Nyan hana peue meudawa ku, ngon ureuëng bangai han geubi meudawa. Han putôh huköm ngon ureuëng bangai. Kan ka lheueh kupeugah bak droeneuh. Nyoe Ramadhan nikeue, seumoga ngon tapuasa carông tanyoe. Memang nyan ku, ureuëng puasa nyan, ureuëng jeumot geupuasa carông ka nyan. Asam ék kureueng. Hana le that droe. Sabab itanyoe watée lewat droe, nyan bak taduek nyan inan laju seumeungoh, pakon ureuëng lheueh lewat droe teungeut, ié asam ék u kudok uroe. Han su-uem laju ulée, oksigen ka leubeh. Ha, nyan han seuhat teuh. Masa jameun Ibnu Sina. Ibnu Sina dalam perjalanan menuju kepada satu tempat, bak kahé dalam perjalanan geuistirahat. Neukalon na tempat meurului, tempat yang disediakan bagi musafir, geupiôh. Geujok kuda kendaraan geuh nyan geuikat bak kayée teumpat meureuloh. Inan bak teumpat nyan biasa geuseudia lé ureuëng untuk istirahat para musafir. Dan na makanan musafir, na makanan binatang kendaraan. Na ureuëng meukat-meukat naleueng, bahasa tanyoe lah. Geucok naleueng lé Ibnu Sina, geujok keupada kuda. Sira geupiôh hék. Istirahat ya. Hana treb ngon geuduek Ibnu Sina lheueh geuikat kuda. Trok ureuëng laén nyang hana geuturi lé Ibnu Sina, ureuëng nyan geujak kon ngon kuda, ngon keulidée. Geubeudôh ureuëng nyan geutreun ateueh keulidée, geucok keulidée, geujak ikat di sampéng kuda. Geukheun lé Ibnu Sina, kareuna geungieng na keulidée di sampéng kuda, geutham. Hai, bék neuikat keulidée di sampéng kuda. Nyan ipok patah phan treuk lôn han kubayeue. Geuseuôt lé ureuëng ék keulidée, hai pok. Teungku, bék neuikat keulidée droeneuh sampéng kuda lôn. Lôn le that buet, han kurumpok uroh buet droeneuh. Nyan meunyoe neuikat keulidée sampéng kuda, isipak patah pha lôn han kubayeue. Kheun ureuëng nyan, hai sipak. Sigoe treuk teungku kupeugah, bék neuikat keulidée di sampéng kuda. Nyan meunyoe patah pha ataupun cidra, lôn hana kubayeue. Lôn jiôh that kujak hai kuroh keulidée droeneuh. Geuseuôt lé ureuëng bangai nyan, hana peue-peue teungku. Ipok nyan ta-eu ilée. Boh eu ju. Ibnu Sina geuh hai geupeugah haba, hai ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyan mantong peundapat droe geuh. Padahai Ibnu Sina geupeurubah rueng. Hai geuistirahat geubalek-balek dia. Na siat ka keujadian. Bri raya iklik keulidée. Teungoh nyang teuka teuh. Keu likot patah pha. Lheueh kiban cara itrom lé kuda nyan. Beungéh keu ureuëng nyan. Eh, kuda droeneuh ka itrom keulidée lôn, bayeue. Teuka kupeugah bunoe klo nyoe. Kan ka lheueh kupeugah han kubi ikat inan. Droe-droe lagée keulidée. Nyang paih bék keulidée neuikat inan droeneuh. Ami geutanyoe ka meunan tim Sina huköm na. Deungon dawa, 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 dawa hana peunutoh, ureuëng nyan beungéh geuh. Geuadukan Ibnu Sina bak mahkamah. Beudôh ya mita kanto kehakiman terdekat, ha, kanto wilayah, peuék laporan. Na siat lé peuék laporan lé apa nyan, ka trok. Ha, petugas. Idrop Ibnu Sina, imé mahkamah. Trok bak mahkamah, ka geusidang. Hai phon geusidang ilée. Timudai. Ureuëng dawa, ureuëng peuék beurita. Ka trok keunoe keu hakim, lé hakim ka geuneng putra keujadian ci peugah nyang beutôi. Sabab hana saksi. Saksi guda ngon keulidée, kiban tanyong. Ureuëng nyan lagée dua. Lé Ibnu Sina nyan hana geupeugah haba, ka geuyue duek. Tanyong lé hakim bak ureuëng po keulidée, kiban keujadian. Geupeugah treuk, guda geuh nyan itrom keulidée lôn. Tapi keu han geutem bayeue, padahai 12 peutah pha. Ha, na meudeh ka han geubayeue man 12, geubayeue 11, bèk reugoe that lôn. Na meunan lah. Ka lheueh geutanyong meunoe, geutanyong meudeh, ka abéh droen peugah, ka. Kheun hakim, boh ka jeuet duek droen. Geutanyong bak Ibnu Sina, nyoe meunan. Lagée geupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe meunan keujadian. Ibnu Sina hana geuteu'oh, duek. Duek dari-dari nafah keudroe. Geutanyong lom, "Hai Teungku, hana neuteu'oh teungoh, nyoe meunan lagée keujadian nyang beutôi?" Hana geuathé, hana geuanggô, hana geuteu'oh. Duek droe. Tahu. Dudoe geutanyong lé hakim, "Hai Teungku, bèk neumayang. Nyoe kon buet peulagot barang, neujaweueb nyoe kanto keuhakiman. Nyoe lôn teumanyong, hakim keurajaan. Nyoe guda droeneuh itrom guda gobnyan, lagée gobnyan peugah." Hana geuteu'oh. Geurieng lagée até hakim, hana geukheun. Geucok keusimpulan lé hakim, beurati gobnyan ka salah sidang. Geutanyong bak ureuëng po keulidée, "Hai, peue ka peugét kah? Nyoe habéh watée adu, kuyak sidang awak kah, hana keuputosan sampoe ngon treuk malam. Pakon meunan hakim? Pakon hana keuputosan keu awak lôn? Keu awak laén dum keuputosan. Kiban kuhuköm ureuëng klo? Kiban tapeugah haba ngon ureuëng klo?" Geupeugah lé hakim. Nyan até kungieng meunyoe meunan tahe kon klo tok, sang meusu tan. Ureuëng bisu ureuëng klo kiban tasidang, nyoe ka salah, ka salah peuék laporan ka. Beudôh ureuëng po keulidée geubeudôh dong geupeugah. Oh kon, ku hakim hana klo geuh nyan. Soe peugah hana klo, man lôn teumanyong hana jiseuôt kah? Droen tanyong hana jiseuôt. Bunoe ngon lôn na geupeugah ba, hana bisu geuh nyan. Putra geupeugah bunoe bak kah, geupeugah bak lôn. Geupeugah bak lôn. Han geubi ikat keulidée sampéng guda. Itrom patah pha han geubayeue. Jadi, geutanyong lé hakim, "Peue ka peugah?" "Memang meunan." "Padum goe na geupeugah?" "Lhée goe." Han geubi ikat keulidée sampéng guda, itrom patah pha han geubayeue. Lhée goe geupeugah, "Man keupeue ka ikat?" "Hai lôn kupike hai po." Hai biasa guda ka imupake ngon keulidée. Hai lôn kupike guda gobnyan hai mupake. Berarti na geutham bunoe. Na, padum goe geutham? Lhée goe. Geucok palée lé hakim geupéh mija. Sidang ditutup. Nyang beutôi Ibnu Sina. Geukheun Ibnu Sina, alhamdulillah. Geubeudôh hakim geutreun dari meja kehakiman, dari kurusi, geujak meurumpok ngon Ibnu Sina dan geuduek imieu. Ayo, kheun hakim. Ayo. Sabab hakim nyoe hana geuturi nyan Ibnu Sina. Hai Ibnu Sina dalam sejarah gobnyan keu ureuëng cerdik. Pakar kesehatan. Ureuëng medis. Orang hebat. Termasuk ureuëng yang memang punya catatan sejarah. Orang yang sudah terukir namanya karena jasanya terhadap kemaslahatan umat. Ngon hakim nyoe uroe nyan barô meurumpok. Geutanyong lé hakim, "Dari pat neujak?" "Dari Nanggroe Jôk." "Ho neujak?" "Lôn jak u Pulan." Habéh-habéh hireuen kah cit. Pakon hana na seuôt bunoe? Oh, watèe lôn tanyong bunoe pakon hana seuôt. Geukheun lé bunoe sinan. Nyoe ku, ku, ku. Ka geupeurunoe hakim nyan. Berarti hakim nyoe S3 nyan. Meunyo barô na S2 nyoe S3. Doktor. Nyoe Teungku, ku, ku, ku. Watèe ureueng peuék laporan, na ci deungoe lé peugah. Óh lheueh nyan neukalon lawan yang diajukan, yang tertuduh. Cara sidang ureueng bangai, putôh masalah ngon hana tapeugah haba. Sabab meunyoe lôn seuôt até droen teuma nyang bunoe, nyan jih meudawa. Gadôh marwah keuhakiman. Gadôh marwah lembaga. Cara peugah haba ngon ureueng bangai, beu le taiem. Sabab óh watèe ka hék ipeugah hana taseuôt, ipeugah nyang kubé buet putra nyang peureulèe. Terbukti kah? Karena hana geuseuôt-seuôt. Geutudôh lé hakim Ibnu Sina buta, bukon bisu ngon klo. Óh watèe geupeugah bisu ngon klo, teudesak ureueng bangai nyoe, ureueng po keulidèe. Nyoe ka keuneuk meunang apa nyoe meunurot gobnyan? Ibeudai peugah haba lom. Hana klo gobnyan. Hana bisu ngon lôn bunoe na geupeugah haba. Ijih peugah haba ngon ureueng bangai, tika hana pui, até hana iteupeue peugah, ipeugah ata beutôi. Ha. Nyoe dah nyoe. Ha, teuta meuduek-duek, tameudawa ngon tangieng. Ngon soe tapeugah haba. Meunyoe ngon ureueng bangai, abéh kupi keunoe abéh haba. Ha, tanyoe watèe paneuk. Dan tanyoe bangai cit. Nyang geukheun ureueng nyang biet bangai adalah orang yang mengakui kebodohan. Meunyoe ureueng tem akui mangat tapeugah haba, nyoe bak ureueng peutimang beuneung basa. Meumasalah. Syaitan, dia mempengaruhi manusia bermacam-macam cara. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "La'allakum tattaqun," ngon tapuasa, geutanyoe nyoe akan mendapati hikmah yang luar biasa, akan menjadi manusia yang bertakwa. Keupeue lé takwa nyan beuna bak geutanyoe? Hai Teungku meutuwah, hai syedara-syedara banmandum, tanpa nilai ketakwaan dalam jiwa, kita tidak akan pernah sadar dengan keputusan agama. Orang yang sudah hilang ketakwaannya, orang yang sudah memudar ketakwaan di dalam jiwa, maka apapun persoalan kebenaran yang telah tercatat di dalam Al-Quran ataupun yang telah disabdakan oleh baginda Nabi, dia tidak akan pernah percaya dan dia akan berusaha menghindar terhadap kebenaran itu. Dalam Al-Quran phon-phon laju meuteumé, phon tabeuet. Bak Alif Lam Mim. Bak surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Al-Quran sumber hidayah, sumber kebenaran. Kalau kamu ingin mencari pedoman, kalau kamu ingin mencari jalan keselamatan, fid dunya wal akhirah, karena tujuan udeb geutanyoe kon di sinoe. Nyang ka jeuet bék lalé. Jalan pulang cuman satu, tapi iblis, nafsu, dunia, dan manusia, dia akan memutarbalikkan fakta. Dia akan menampakkan jalan-jalan kesesatan. Kita akan tergoda dalam perjalanan. Kalau ketakwaan kita tidak mencukupi, akhirnya kita akan terjebak, tidak akan pernah tahu jalan untuk pulang. Sisat geutanyoe. Sisat, na sisat menyesatkan. Na sisat han trok bak tingkat menyesatkan. Yang bahaya, sesat yang menyesatkan. Nyan putôh harapan. Contoh, tanyoe bak tajak-jak, tajak dalam saboh perjalanan, dudoe hana tateuhôi lé. Jalan teuh nyang peureulée geutanyoe jak. Bunoe watée tateubiet jalan nyan, watée taneuk woe meuleu treuk simpang. Nyang peureulée geutanyoe jalan teuh tajak ngat trok. Ngat trok bak tujuan. Bimbang. Cuman geutanyoe mantong tatupat, intang teuh jalan woe. Nyang teuh hana taturi. Nyoe ka nyoe rot noe untuk woe gampông. Tanyoe ka treb hana tawoe-woe. Ka treb dalam perantauan ataupun geutanyoe lelah dalam perjalanan. Akhirnya kita melewati persimpangan jalan untuk menuju pulang ke kampung halaman. Meuteugleng, taneuk jak ragu. Taneuk teumanyong hana tateupat tanyong. Tapi tanyoe yakin teuk jalan untuk woe gampông daerah nyoe. Cuman nyang teuh jalan hana taturi. Nyan geukheun sesat nyang mantong na jalan. Mantong na jalan woe. Nyan tinggai sagai tapreh ureuëng lewat. Tapreh ureuëng daerah nyan nyang lewat. Meunyoe tatanyong, "Hai ho alamat nyang beutôi?" Nyoe hana kutuho jak lé. Nyang beutôi lôn keuneuk woe pulan. Ho rot lôn tamong, ngat trok bak tujuan. Meunyoe ureuëng gampông nyan, pasti geutanyoe peugah, "Rot nan." Na sisat menyesatkan, beutôi-beutôi hana tatuho. Meugisa-gisa geutanyoe bak-bak thot tariwang lé rhot dikeunong bak thot. Mumang pitam teuh, nyan ka payah tahôi ureuëng. Keu tapeugah bak ureuëng, "Ihdinas siratal mustaqim." Neuci peutunyok that jalan bak lôn, nyang teuh nyang lumpang nyoe ka mumang ku hana kutuho. Al-Qur'an la raiba fih. Al-Qur'an neupeutreun lé Allah Taala dalam buleuen Ramadhan. Cuman pajan neupeutreun, banyak pendapat yang sudah dikatakan oleh para alim ulama. Na nyang peugah geupeutreun Al-Qur'an bak 17 Ramadhan. Nyan pendapat nyang kuat. Sehingga dalam buleuen Ramadhan na malam nuzul Qur'an, ka meunan? Ha, malam peringatan nuzul Qur'an. Benarkah sudah dipastikan Al-Qur'an itu turun tepat pada 17 Ramadhan? Pendapat nyang kuat 17 Ramadhan. Na nyang peugah lam buleuen Ramadhan. Pajan? Na nyang peugah bak awai, na nyang peugah bak teungoh, na nyang peugah bak ujong. Untuk buleuen Ramadhan, nyan sepakat. Meunyoe Qur'an neupeutreun dalam buleuen Ramadhan, berarti Ramadhan nyang na di hadapan geutanyoe nyoe adalah salah satu kompas kehidupan, salah satu jalan ataupun salah satu patokan yang bisa kita jadikan sebagai acuan untuk kembali membenarkan kehidupan. Lagée neupeugah lé Rasulullah, peue neupeugah lé Nabi, sesungguhnya puasa Ramadan adalah likulli syai'in babun. Semua bangunan ataupun semua binaan tentu saja ada pintu keluar masuknya. Ketahui olehmu, wahai umatku, wa babul ibadah as-saumu. Pintu kebajikan, pintu utama, gerbang ibadat adalah puasa. Ibadat nyan aturan Allah, berubudiyah. Artinya kita mempersembahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe dalam buleuen Ramadhan, insya Allah Taala tanyoe leungkap nilai-nilai ibadah geutanyoe. Na sembahyang, bahkan na puasa, sembahyang siat ka teutap, puasa nyan meutamah. Dari buleuen Ramadhan geutanyoe akan leumah bermacam-macam hikmah dalam kehidupan. Dan kita bisa memahami di depan geutanyoe nyoe pakiban. Ata nyan na dalam Al-Qur'an. Di saat kita sudah meragukan Al-Qur'an, kita sudah tidak lagi menjadikan Al-Qur'an sebagai pedoman, maka jazam dalam hati tanyoe masing-masing syedara meutuwah. Sesibuk apapun kita dalam kehidupan dunia, dalam mempertahankan misi duniawi geutanyoe, lam buleuen Ramadhan, usahakan Al-Qur'an ka han le tapeutamat mantong sigoe. Sigoe mantong lam buleuen Ramadhan nyoe, ék-ék takhatam sigoe ka jeuet. Tapi bék tabeuet meukeuleuh. Cok watée beutamat Quran. Kiban cara tapeutamat, Abiya, hai taduek treb-treb that. Tacok peungalaman ureuëng-ureuëng nyang kana peungalaman peutamat Quran. Ka han ék tatamah lé geutanyoe le-le goe tamat. Meunyoe taneuk peutamat lam sibuleuen ék tamat sigoe, tanyoe peureulée tabeuet siuroe simalam sijuz. Siuroe simalam sijuz, dalam satu juz Al-Quran hanya 10 lembaran Al-Quran. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Paling tidak, geutanyoe lheueh taseumbahyang, tabaca Quran dua u. Lheueh suboh, cok Quran, baca dua u. Ka han tatamah. Tapi meunyoe ék tabaca lheueh suboh limong ôn, lheueh leuhô jeuet siôn. Kadang-kadang leuhô tanyoe leumoh. Beu-o pih na leungkap. Peue lom modern-modern, hana beudôh-beudôh. Taseumayang hai. Leumoh na. Hai ka beudôh ka seumayang lé, keu hai ka seumayang. Maka hana tahu lah. Meunyoe gara-gara, ha? Gara-gara nyoe karab na syaitan, nyoe karab deuh. Nyoe karab trok bak syaitan Ramadan. Tanyoe tapuasa. Lam buleuen Ramadan gadoh syaitan. Beuklam tanyoe hana tao. Keujadian singoh 'oh watée leuhô leumoh. Alasan tanyoe han ék taseumayang. Alah, han treuk taseumayang nyoe leumoh that. Sangat dikara lé ujong-ujong treuk asa-asa ka meuhi leupie uroe. Kukata keudeh bak asa mantong. Nyan Teungku, kon syaitan nyang rusak. Bék nak tudoh jih beungéh. Jih hana diurusan lé. Yang menyebabkan kita malas beribadat dalam bulan Ramadan, karena dalam bulan Ramadan juga rayeuk-rayeuk kemaksiatan. Kemaksiatan yang besar. Le macam. Ureuëng watée ka trok buleuen Ramadan nyan, meunyoe igob ipeugah buleuen ibadat, igob nyan buleuen buhak. Meunyoe igob buleuen puasa nyan buleuen memperbaiki jati diri, igob nyan reuloh kepribadian. Na ureuëng lagée nyan. Na ureuëng dalam buleuen Ramadan, igob nyan menjaga segala sesuatu yang membahayakan kehidupan. Na ureuëng nunggu, 'oh watée trok buleuen Ramadan, bulu gob nyan meutamah. Nyan teugeujak barangkaho geujak meubloe, nyang paih meja-meja geubloe. Reuncana keuneuk meukat nyan. Oke. Ha, nyan ka geujak ni kotak amal. Ha? Ha, tajok ju lagée biasa. Tameudoa beu, sabe-sabe istiqamah. Ha, meunyoe na péng leubeh, ha, tajok beu le beujeuet. Beumeuhi tanyoe akai teuka meutamah göt. Ha, bék beuet tieb lata kriet. Gét mantong malam Senin. Hana trok-trok malam lata tanyoe. Ha, bék tak kubah-kubah. Bék yo-yo Teungku tameuseudeukah. Ha, pakon bék yo tameuseudeukah hana bék. Ha, tapeugah lom karena ka trok bak bah nyan. Nyoe lam Quran. Hana Quran laén sabat. Quran cit nyan Quran. Dalam Al-Quran, Allah menjanjikan, artinya Allah menulis. Artinya apa? Allah mewahyukan dan sudah tercatat dalam tulisan. Neupeugah lé salah sidroe wali Allah yang bernama Hasan Al-Basri, beliau mengatakan dalam satu pembicaraan pengkajian beliau tentang Al-Quran yang berkaitan dengan bab rezeki. Akhirnya gobnyan neubuka hasil pemeriksaan. Nan teupeue geupeugah, "Aku telah membaca Al-Quran berulang-ulang. Aku periksa, aku membaca per ayat, dan aku melihat per kalimat. Aku memeriksa dengan teliti, dan akhirnya aku meyakini yang bahwa Allah tidak akan pernah membuat makhluknya di dunia menderita, apalagi dengan bab rezeki." Lôn baca Al-Quran uroe-uroe malam. Lôn baca, lôn coba pahami, lôn baca berulang kali. Setiap ayat yang saya baca, saya melihat dengan mata kepala sendiri. Dan akhirnya saya menemukan Allah menyebut kalimat rezeki dalam Al-Quran sebanyak 94 kali. Man ék nyoe mandum nan geuseubut. Meunyoe ragu neuh keu gobnyan, nyoe pat na Quran cit beuet keudroe. Gobnyan ka lheueh neupareksa dan dudoe geupeugah, "Kalau kalian meragukan dengan bacaanku, kalian meragukan dengan apa yang telah aku temukan, silahkan. Ini Al-Quran, cari sendiri." Kadang ada ka beuet lé awak droe keu treuk, le lom teumé. Nyang ka le lom teumé lom 94 goe, Allah menjanjikan rizki kepada hamba yang masih ada dalam dunia. Bahkan kan inoe tok Allah neumeujanji, dunia dan akhirat Allah telah membagi jatah nikmat kepada hamba-Nya. Hanya satu kali neupeugah gaya. Yang aku temukan dalam Al-Quran, hanya satu kali iblis ataupun syaitan menjanjikan kemiskinan bagi orang yang bersedekah. Iblis musuh Allah, musoh geutanyoe, imeusumpah pura-pura di hadapan Allah. Peue ipeugah lé jih? "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Sesungguhnya dipeugah lé Iblis, sesungguhnya syaitan dia menjanjikan kepada orang yang bersedekah itu dengan kefakiran, dengan kemiskinan, wa ya'murukum bil fahsya, dan iblis selalu saja memerintahkan kita untuk berbuat kejahatan. Nyoe bertolak belakang dengan janji Allah. Geutanyoe teuh tapeucaya. Tapeucaya keu Allah, peue tapeucaya keu Iblih? Meunyoe tapeucaya keu Iblih, meunyoe ét malam nyoe mantong yo teukeukriet gara-gara tameuseudeukah, nyan hana payah jak tanyong, syaitan manakah yang berkeliaran dalam bulan Ramadan? Nyoe keu geutanyoe. Wah, nampat, cit droe teuh taeuet duek. Keu aneuk teuka tadidik jih-jih beujeuet keu Iblih. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong ragu, keupeue meudaleh keu Iblih? Keupeue meudaleh keu syaitan? Nyang keujeuet na meujan-jan até tabaca, hai bak tabaca-baca bak api meuteumé lé. Lé ureuëng nyang po geutuléh bibit ataupun nyan keu gura-gura. Dan tapike-pike keu ureuëng tuléh nyan, nyoe cit keujadian meunan. Neupike, peue tapike lé geutanyoe jin, iblih, syaitan nyan imeutamé ngon geutanyoe? Ha, pakon? Sabab geutanyoe hantom pernah tameutamé ngon jih. Semua bentuk kejahatan yang dilakukan oleh manusia tetap yang disalahkan syaitan. Nyang meuzina jih, nyang meudaleh si jih. Tika meuiblih kah? Ka brok akai kah? Ipeugah lé Iblih jih teungoh iduek keudroe ipai peulalé-peulalé nyoe. Eh, na ka ngieng manusia paléh nyan ka meudaleh geutanyoe lom. Tanyoe nyang brok gob nyang meudaleh. Nyang kok brok ureuëng. Dan Iblih pih hana dipastikan. Cuman, coba pahami kalimat. "Inna syaitana ya'idukum." Dia cuman membisikkan, tidak meyakinkan. Nyang peuyakin geutanyoe soe? Nafsu ipai dalam. Nyang parah kon syaitan, nafsu. Nyang parah kon Iblih, nafsu. Iblih han jeuet ilewat lam tuboh tanyoe. Pakon? Ini tubuh bagaikan satu negara. Yang di dalam tubuh kita juga ada pemimpin. Hati kita adalah raja yang berkuasa terhadap rakyat yang ada dalam wilayah kenegaraannya. Iblis orang luar. Dia tidak bisa masuk ke dalam dengan jalur manapun. Pintoe Iblih tujoh boh. Mata, punyueng, jaroe, babah, gaki, nyan pintoe Iblih. Kalau semua pintu tertutup, kalau semua pintu tertutup, para bala kerajaan, para pimpinan-pimpinan, para jenderal-jenderal yang menjaga satu kerajaan tubuh manusia masih setia dengan hati yang selalu ingat dengan Allah, tidak menzalimi kepercayaan nyang geubri lé Allah, syaitan tidak bisa masuk. Teuma pakon Iblih jeuet itamong? Karena na awak dalam. Ya ke? Na awak buka pintu. Ada orang dalam nyang keunoe. Nyan meunyo kana awak dalam ku, hana payah ijak. Hana payah itawarkan. Memang ipat i dalam itanyong putra na i luwa. Cime keunoe na nyempat na lobang saboh treuk. Hana payah kerja sama. Donya i luwa, manusia i luwa, Iblih i luwa, nyang i dalam tho nafsu. Nyang keujeuet nafsu, dia tidak akan pernah cukup dengan segala bentuk kejahatan yang ada. Kenapa? Karena dia serakah dengan yang namanya kejahatan. Nafsu nyang brok. Tujuan puasa ngon leumoh nafsu. Itanyoe nyang hana tateupeue sapeue, keu leubuet lagée bunoe keujadian. Tujuan tapoh nafsu, óh watée trok u lapangan ka kot. Ka rôh meutimbangan. Ka rôh peumasok bola lam gondroe. Hék teutap puasa ban siuroe. 2 minét treuk han ék lé tapeutheun droe. Karena nafsu ikarat-karat geutanyoe. Takjil. Takjil na dia. Nyan takjil bèk meudaleh keu Iblih. Awak dalam. Nyang tukang peugadôh amalan geutanyoe kan Iblih. Awak dalam. Iyue lé awak i luwa. Lhée keureuja sama. Sidroe awak i dalam. Peue nyang na keumah. Abéh. Makanya buleuen Ramadhan nyoe neupeugah lé Allah, meunyoe ureuëng tem puasa, akan terbawa dia menjadi orang yang bertakwa. Untuk apa itu takwa? Supaya kita sadar dengan perintah Al-Quran. Al-Quran lagée nyang ka tapeugah bunoe, hudal lil muttaqin. Al-Quran berfaedah kalau kamu itu masih dalam bertakwa kepada Allah. Tapi Al-Quran akan menjadi sumber kegelapan. Al-Quran akan menjadi hal yang sangat menakutkan. Di saat ada orang membaca Al-Quran, di saat ada orang yang membicarakan tentang isi Al-Quran, kita berasa dalam keadaan terjebak ataupun terdesak. Pakon tanyoe merasa dikucilkan? Kenapa kita menyalahkan Al-Quran? Kai até na ureuëng beuet Quran, tanyoe menganggap dalam penilaian geutanyoe Al-Quran nyan disudutkan geutanyoe. Pakon nafsu ipeugah han cocok nyan ayat nyan. Meunyoe nyoe masa, nyoe keadaan, mantong tajak peugah nyan ayat, nyan hana relevan lé ngon keadaan. Bang, teulat that lahé droeneuh. Nak meudeh meunyoe lagée nyan tutoe neuh, bék lewat nyoe lahé neuh. Pajan cit teungku lôn nyang cocok lahé, meusigoe ngon Abu Lahab. Masa 2023 tajak protes Quran? Nak meudeh ka na treun ayat nyan laju taprotes. Nabi nyang baca beuna tanyoe ikeue sampai ngon Abu Lahab. Na ayat ilée nyang saboh treuk. Hana ka Abu Lahab tok. Meunyoe na ureuëng uroe nyoe jak peugah, béok-béok ka ayat Quran. Bék kajak baca Quran keunoe bak lôn. Bék kajak peubloe-peubloe ayat keunoe bak lôn. Nyan Abu Lahab 2023 nyoe. Hana putôh hana karat, bang. Kon di donya nyoe tok tamudeb. Fir'aun leubeh beuhe bak geutanyoe. Namrud leubeh berkuasa daripada geutanyoe. Béok ileumé nyang na bak geutanyoe. Tutoe sép usawa sép leubeh seumén, leubeh batée, han lheueh tapeugöt. Péng ka ipeuduek, ureuëng keureuja leubeh, tapi han lheueh teuteumgöt. Namrud, manusia pertama yang Allah Taala berikan, hana takheun nikmat keu jih sabab dikhianat. Tetapi dia itu terlaknat dengan pemahamannya yang membuat titian gantung, yang membuat dulab pertama, kincir air, dengan kekuatan angin dan lain sebagainya. Namrud, masa Nabi Allah Ibrahim, dimeuanti-anti dengan Nabi Ibrahim. Kafé jih. Karena jih ikira droe dumpeue jeuet ipeugöt. Dia bisa merubah suasana. Dia punya pemahaman yang tingkat tinggi, yang melebihi daripada akal orang lain. Akhirnya dia mengatakan, dia adalah Tuhan yang bisa mengatur segala-galanya karena kekuatan itu. Namrud, jih uroe nyoe tinggai inan. Jadi bék tajak peutheun lé geutanyoe keinginan dalam dunia nyoe, kesombongan geutanyoe nyoe, untuk taneuk buktikan kita selalu saja dalam kekuasaan. Han gu. Ramé that ureuëng laén-laén. Dubna kaya geutanyoe, sehingga geutanyoe nyoe seolah-olah kadang teudumpeue. Pakon 'oh watée hana tameulakée bak Allah, 'oh watée kana ka talawan Allah. 'Oh watée geutanyoe ka dalam nikmat, akhirnya kita berbuat maksiat. Di saat menderita kita memohon kepada Allah, di saat kehilangan ata nyan, tanyoe geubalek lé Allah Taala menjadi orang yang bahagia. Kita bermaksiat kepada Allah. Ureuëng nyang lalée dengan maksiat, walaupun gobnyan udeb mangat dalam dunia, tetapi até gobnyan tetap gundah. Kenapa? Karena sumber kebahagiaan tidak pernah diberikan oleh Allah. Hana syukur. Nyoe taci mulai dengan tahadapi bulan Ramadhan nyoe. Nyoe kepada adik-adik, para pemuda, bandum geutanyoe nyang hadir nibak malam nyoe, dan siapa pun yang mengikuti acara nyoe bak malam nyoe. Kiban cara lé lam bulan Ramadhan beugöt teuk, beutatem niet. Semoga Ramadhan kali ini, meunyoe gohlom teuntée trok. Nyoe tanyoe kon gohlom trok, mantong tameudoa-meudoa, "Wa ballighna Ramadhana." Ya Allah, neupeutrok kamoe dalam bulan Ramadhan. Bék sekadar tameudoa beutrok tanyoe lam bulan Ramadhan. Ya Allah, neupeureumpok lôn deungon lam bulan Ramadhan. Neubri keuseumpatan, ya Allah, keu lôn. Bék meureumpok mantong. Lheueh meureumpok dan talewatkan. Lagée nyang ka-ka u likot. Cuman sibuleuen hai syara meutuwah. Hana tajak duek-duek lé geutanyoe lagée biasa. 11 buleuen geutanyoe ka lagée nyoe tameuudeb. Hanya 1 bulan menghabiskan masa dalam masjid. Adakah geutanyoe akan menjadi orang kolot dalam dunia nyoe? Han. Teubiet Maghrib, hana payah woe lé insya Allah. Maghrib tateubiet ka lheueh tabuka-buka puasa ataupun tapeuteubiet meunyoe geutanyoe nyang lajang-lajang. Nyoe ilôn lôn peugah khusus ilée keu geutanyoe nyang na inoe, nyang beuet nyoe, ataupun nyang teungoh taikuti pengajian nyoe. Tacuba geutanyoe tapeugét perubahan. Paling tidak dalam bulan Ramadhan, ka han ék tajaga seumayang jamaah limong boh watée, lhée boh watée hai syara meutuwah beuna. Maghrib, Isya, Suboh. Ka Luho kadang han ék tajak. Sabab lé geutanyoe mantong teungoh tapupah-pupah ataupun lain sebagainya. Bék sampai Luho uroe nyoe tapeuteulat lagée teulat lam bulan Ramadhan tapeuteulat lom. Memang geutanyoe punya kesalahan. Mohon perlindungan bak Allah. Beugeubri kepercayaan geutanyoe lé Allah. Jadikan Ramadhan yang kita temukan kali ini, kalau Allah mengizinkan, seolah-olah itu Ramadhan terakhir bagi kita. Kiban Ramadhan yang terakhir, meunyoe taniet nyoe yang terakhir, tentu saja geutanyoe na nilai lain secara pribadi. Kadang-kadang ngon Ramadhan thon ukeue teungku hai thon nyoe gohlom meureumpok sabab gohlom trok. Kiban cara jadikan Ramadhan kali ini masih lebih baik daripada Ramadhan yang lalu. Tabeuet Quran. Ha, tarenungkan adanya. Beuleu geutanyoe di masjid daripada bak keudè kupi. Tateubiet bak keudè kupi siat. Kira-kira ka lheueh taistirahat, tameukhém-khém siat. Tapeugadôh pahala tarawih bunoe. Sabai tanyoe hanjeuet tinggai meusiat. Ha? Dumpeue tanyoe meukarat, meukarat bak mita, meukarat bak habéh. Ha, meunyoe gohlom habéh pahala tarawih ban 20 rakaat, gohlom habéh taupat ureuëng, bék lé tawoe. Ha, bék taduek treb-treb that. Tajak siat, tajeubeut, tapukon, tamita kupi-kupi biu. Ataupun meunyoe tajak, beuna Quran tanyoe bak jaroe teuk. Jak ju bak keudè kupi. Tapi nai leubeh göt. Tabeuet i masjid. Ha, meunyoe i masjid na nilai iktikaf. Tajak meuteukeunoe bak keudè kupi, tangieng ju meja teuh. Ha, tangieng meja teuh nyang nyaman taduek. Tacok Quran ikeue meja tapeuduek. Mahan lucu biya. Tatadarus bak keudè kupi kau. Ngak bék lucu, tamé Quran beulubeh. Ya ke? Meunyoe inoe bak kupi nanggroe, pat teubalée jih na idin deh. Nyan mi rencana teuneuk tamah. Iya teuh nyan tadarus. Soe-soe nyang ka gata ya soe, gata igoe yue teuk. Ha, beuet bèk raya-raya that. Iteupeue gob salah tabaca. Ka meuganggu gob, droe watèe hana gob pah. Ha? Ha, beuet ju inan na geuseudia lam sikeue syik ubé paih inoe lam sagoe droe teuh. Ha, cok ju Quran peuduek ju, tabaca ju siat. Keu kupi tajieb ju. Ha, teuka hék tangieng Quran, tapeudeh HP. Ha, selfie. Ha, kirém keu ureueng nyang peureulèe kah? Ha, alhamdulillah. Ha, hai nyang hai kah ya. Ha, man jeuet man, man bèk tatuléh man meusigoe. Hai tuléh-tuléh laju. Kadang tuwoe geutuléh lé malaikat tinggai bak HP. Tak ilham. Ha, jawai, eh. Ha. Ha, poh-poh 3 malam lé geutanyoe, meuteukeudi ka kira-kira ka jula bacut, tausahakan beuna teungeut siat. Adak han teungeut, nyan tapeuteungeut-teungeut droe, teumeuhi ju teungeut. Pakon, ngat tareumpok nikmati. Ha? Lazatnya beribadah tidur di waktu malam Ramadan. Mon 10 minit, 15 minit, tabeudôh taseumayang tahajud. Tapeugoe ureueng di sampéng teuh. Ha, untuk pakat tahajud, bèk taseumayang tanyoe tok, dan bèk sampai han tatem peugoe gob. Nyan gata peugah beureukat. Tacingklot tabeudôh. Bèk jaga gob, gob sadup phala. Alah, hai bangai ya. Nyan carông-carông teuh. Ha, tanyoe geupeugoe ureueng dan tapeugoe tanyoe nyang jeuet peugoe. Bèk tapeugoe ureueng geutham. Ureueng pungo tapeugoe. Ha, nyan awak nyang hana wajéb seumayang. Aneuk dara gob. Ha, ka kirém keu phon ni ka kirém SMS. Ka ukhti nyoe, ukhti jih. Hai, tapeureumeun. Ha, ma hana ipeugoe, aneuk dara gob ipeugoe. Ha, mengajak orang beribadah, nyoe. Seumayang keu u timu ya apa? Nyan kan seumayang keu u barat. Han sép syarat. Tabeuet Quran siat, beuna lah. Ha, beuna tahajud. Taraweh bèk neutinggai. Padum rakaat? Nyang sepakat 20. Ma ureueng peugah lapan bagi, meunyoe geuseumayang lapan kareuna beu-o hana peue-peue. Tapi geuseumayang lapan memang nyoe lapan, nyan meumasalah. Pakon bermasalah? Kareuna han sép aturan, han sép peurintah, han sép dali. Saidina Umar nyan kon ureueng pura-pura. Meunyoe ka beuhe raya, ci peusalah Saidina Umar. Ci ngieng geutanda lé malaikat maut poh han. Saidina Umar yang telah memberikan, mengambil keputusan, dan kebanyakan para sahabat tidak mengajukan pertanyaan, geuboh nan dengan ijma sukuti. Saran daripada Saidina Umar disetujui oleh para sahabat. Bak masa Saidina Umar sendiri, beda teungku taraweh. Meunyoe di Mekah, 20. Kareuna ureueng seumayang di Masjidil Haram, lé ureueng nyan na tawaf geuh. Lheueh geuseumayang dua rakaat, peuet rakaat, geutawaf sigoe rot. Ha, sabab taraweh nyan istirahat. Nan mantong tarawih. Banyak istirahat. Meunyoe ureueng jameun geuseumayang taraweh, lôn kalon teumaya-maya lôn. Nyan ureueng meutaraweh, teumantong lôn SD nyang di gampông. Seumayang taraweh nyan teulat-teulat lheueh. Nyan teubiet insya, geumé suwa-suwa, geupeuteubiet kanji-kanji bunoe nyang gacok, geumé lom u meulasah. Peue nyang na idéh rumoh, ata leubeh bak buka puasa, geumé u meulasah. Poh 12 malam, poh 1 malam lheueh taraweh. Pakon? Treb-treb lheueh. Dikarenakan nyan lheueh taraweh seulaweuet panyang. Na daerah geuseumayang taraweh peuet rakaat, lheueh geuseumayang dua rakaat, geusaleuem geuseumayang dua rakaat treuk, óh lheueh nyan geubaca seulaweuet trok 100 goe. Karena buleuen Ramadan buleuen memperbanyak ibadah. Na nyang geupakat beuet Quran ilée meusijuh. Ha, geubeuet bacut-bacut, geupimpin lé teungku imum Quran saboh-saboh sapo. Geuwoe untuk geujak magun saho. Lheueh neupajoh sawo bacut geuteubiet. Cuman nyang gét, tapajoh bu sawo tanyoe bék awai that. Geuyue takhir lagée haba bunoe tapeugah. Mandum na teulat ilée tapeutakhe sawo nyan. Meunyoe neupeugah dalam hadis Rasulullah nyang neukalon lé para sahabat, artinya buet Nabi, para sahabat mengajak oleh Rasulullah untuk bersahur, artinya neupeugah lé Nabi, "Ta'akhur, takhirkan sahur." Para sahabat geutanyong, "Dub na jiôh ya Rasulullah?" Tatakhe nyan. Padum minét ngon suboh? Padum minét ngon iteubiet fajar sadiq? Sabab meunyoe ka iteubiet fajar sadiq, ka wajéb imsak. Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai bék treb-treb that, bék bagah that, bék teulat that." Neupeugah treb peukiraan. Meunyoe neupeugah lé para sahabat, neupeugah lé para ulama watée neukalon, berarti antara sawo ngon ibang suboh jiôh jih 15 minét. Ukuran sigoe trok baca Yasin. Ha? Berarti lheueh tapajoh sawo, lheueh tamakan sahur, tajieb ie dua neuk, tajak bak kulah, tatueng ie seumayang, taseumayang sunat dua rakaat, tacok Quran tabeuet, trok tamat Yasin, ka azan suboh. Nyan 'et nan geuyue peuteulat. Pakon? Ngat leubeh dekat deungon uroe. Karena Nabi neupeugah, "Ista'inu." Tuntut tolong olehmu dengan sahur untuk siang hari. Dan tuntut tolong olehmu dengan kailulah pada siang hari. Ataupun mendekati siang, kailulah nyan rab-rab luho. Siat. Keupeue? Ngat ék tapeudong malam treuk. Ha, sekurang-kurang geutanyoe tapeumulia Ramadan, beuna taraweh. Ha, taraweh nyang beuna. Bék tamita alasan. Keupeue talakée bulan Ramadan meunyoe taraweh tinggai? Dan taraweh nyan insya Allah han tinggai. Meunyoe beutôi cara berbuka puasa. Kiban cara beutôi buka puasa? Takjil, beubeutôi takjil. Oleh nyan, jaga bék sampai tersalah tujuan berpuasa. Bék buka puasa galak-galak tayong. Meunyoe na péng bloe ju barangkapeue. Lheueh bloe ju ugoe. Hai sayang teuh ureueng muka-muka nyan. Iga nyang penting keu mita raseuki. Uroe raya ikeue aneuk gah hana bajée. Ha, hana bajée, hana silop, hana breueh rumoh. Ha, tabloe baju-baju teupông nyang na péng, tabloe. Ha, tabloe idéh biuk, tabloe idéh biuk. Lheueh tabloe, na ureueng keuneuk, na ureueng hana makanan, ataupun iga nyang hana ngon geubloe, tabeudôh tajok, tabagi. Ureueng nyang berbagi makanan buka puasa keu ureueng berpuasa, Allah Taala neulipat ganda pahala. Dubna geulipat ganda pahala lagée Nabi peugah, "Barangkasoe mantong nyang menyediakan makanan berbuka kepada orang yang berpuasa, Allah Taala akan memberikan kepada orang yang bersedekah makanan itu sebanyak pahala yang diberikan kepada orang yang berbuka dengan makanannya." Na taundang ureueng lé geutanyoe, meu-30 droe buka puasa ngon harta tanyoe. Nyan seolah-olah tanyoe berpuasa 30 hari. Bak uroe nyan, ata droe ata siuroe, ata gob 30 uroe. Dan lé ureueng nyang buka nyoe geuh nyang bék ya geuh. Keh hai buka puasa kah. Lôn na makanan droe, peugah, "Hék keh puasa, pahala cok kah." Nyang bangai. Kalau geupeugah putra, "Falahu mislu." Ha? Maka keu ureueng nyang jok makanan, nyang geujok lé Allah Taala adalah misal. Atau ureueng puasa gét thon. Ha. Nyang keujeuet taulang lom, ya céh na wot kanji. Sedekah murah meriah, tapi bisa dirasakan oleh semua orang. Nyan keu wot kanji, ya céh. Nyan keputusan jameun, keputusan raja nyang geuduek neumusyawarah dengan ulama, kiban cara ureueng Aceh beugeureumpok amalkan hadis dalam bulan Ramadan. Sabab nyang ék-ék jok makanan keu ureueng buka puasa, meusoe-soe. Ureueng kaya. Ulée-ulée balang. Ka ulée tu, ulée balang. Nah, ureueng kaya-kaya, bak watée nyan. Nyan ureueng gasien-gasien nyang na lam gampông, sigoe peugah peuumat. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya-kaya. Bak ureueng nyang na harta. Geubuka pintoe rumoh geuh. Geubuka pintoe rumoh keu ureueng buka puasa bebas. Soe nyang reuncana buka puasa, makanan ka geuseudia. Karena na hadis nyoe, berlomba. Malée ureueng gasien-gasien ka ureueng. Mangat keudeh nyang kaya. Na pahala leubeh nyan. Bagaimana beugöt? Tanyoe teuka, lagèe nyoe udép teuh. Meunyoe reuncana taneuk bi pahala keu, taneuk mita pahala ngon buka puasa di rumoh tanyoe bak gob, nyoe én kana uroe nyoe, tanyoe buka puasa bak rumoh gob. Hana cara ju. Jadi karena prihatin nyoe, akhirnya geuminta cara. Peugötlah makanan. Ha, ureueng jameun na nyang jok u, na nyang jok breueh. Ha, na nyang jok kayèe, na nyang jak bantu wot. Nyan syarikat pahala jih. Meunyoe lawét nyoe kan wot kanji karab rata-rata gampông. Meukiban cara tameuseudeukah nyan, meunyoe na péng sajan teuh 50 ribèe, tajak bloe ju udeueng meulimong boh keureutah. Bèk udeueng wa ngu. Dawa ureueng. Nyan meunyoe tajok udeueng wa, tabloe udeueng wa saboh tumpôk, tajak jok bak awak-awak kanji. Nyang keu udeueng wa ina bajeuh. Hai geng congkoh wot. 50 ribèe ploh ni. Udeueng peue sit tabloe? Udeueng pih asam. Ha, udeueng riki, ha, udeueng cém-cém nyan. Tatijik ju, ha. Lheueh tarhah ngon gleh, jak jok bak ureueng awak kanji. Pengumuman treuk, na cok kanji saboh nyoe, na udeueng. Tijak lé, tijak ureueng jak cok, sabai dalam. Ha. Beuna ureueng jak cok. Tabloe manok-manok meudua boh. Tacok manok nyan taplah, bukon tacang beuubit-ubit. Ha, tajak jok. Nyan nyang meugah lam gampông. Kanji sie manok. Lam saboh cirik hana rhot sineuk. Ha? Seumeungeut ya biak. Hana, memang na tatiek manok. Mah na rezeki gobnyan. Ha, kalau hana geutuléh nan gobnyan lé Allah Taala bak manok nyan. Meunyoe taneuk beurlomba na cara. Buka puasa sigoe treuk lôn peuingat, bèk neubuka puasa meunyoe hana ilop mata uroe. Leubeh-leubeh tanyoe tinggai lam kota. Buka puasa ngku meuawai-awai, sabab surah takjil. Poh 3 takjil. Oh, keuneuk jak mita takjil. Peue takjil mi puasa tan. Ureueng meukat pi poh 3 ka geumeukat. Asai ka geupeuteubiet kueh, ka ipreh lé ureueng. Hai bagah that ka bloe ko, jiôh kuwoe. Memang meudroe. Bermazhab-mazhab palisnya itu. Ha? Peue jak peungeut ureueng ipeugah jiôh iboh. Hai bagah that nak bloe kueh keu ureueng nyoe. Kamoe jiôh gampông. Pat gampông, i Bireuen. Ibloe kueh bak banda, poh 3. Nah, ma bagah-bagah dan bloe nyang ka reuncana nyoe balek u Bireuen, hana meukat kueh nyoe i Bireuen. Padahai wak Bireuen éh nyoe. Ureueng meukat teuh ka hana ka lakèe KTP kah. Ka ipeugah ka keu, tapi meunyoe roh geutanyoe bèk tajok, nyan maksiat. Tak boleh. Raseuki ka geulheueh geubri lé Allah. Meunyoe memang tanyoe taneuk meukat, silahkan. Hai lam buleuen Ramadhan nyoe jeuet tamita raseuki, tapi bèk leubeh-leubeh that. Bèk salah-salah teuh. Ha, bèk bak tamita rahmat lé geutanyoe jeuet keu laknat Allah. Buka puasa ngon ilop mata uroe. Bèk neubuka puasa ngon surunè laram buka. Gohlom teuntèe. Sabab surunè meutuwah nyan na kontak nyan. Kok roh musoh na trok deh. Nyang gli teuh na laram sambil lewat. Lewat meutuwah jenazah. Poh 2 lewat meutuwah jenazah. Na awak lam kama teungoh diamai surah Naumus Saim ibadah. Tidur orang berpuasa itu ibadah. Mantong lam kama jih poh 2. Jeuneula itôb, hana itamong cahya mantong roh. Gelap masa depan. Teupeu that dalam. Lewat moto ambulan, di samping kama jih. Ban ibleuet, jiteupeue. Hai lampu hana hu. U luwa hana iteubiet. Iya tumon sawo bunoe mantong tinggai. Hai reumpek raba. Kok gadôh pahala bak awai buka. Salah. Anjir. Leubeh-leubeh bak keudè kupi. Nyan ureueng nyang buka puasa bak keudè kupi, ladôm keu lucu-lucu. Teuhah puasa ureuëng, tikhan-khan kidée. Ijih hana puasa. Kahai, itanyoe ka bunoe ka tajaga. Kan meunan cara buka puasa. Cara buka puasa ngon ilop mata uroe. Ngat seb fahla, lagée neupeugah dalam kitab Putaran Hikmatut Tasyri', kita diperintahkan untuk duduk lebih cepat daripada waktu berbuka di depan makanan yang telah disediakan oleh keluarga. Tanyoe nyang buka puasa ramé-ramé. Ha, meunyoe na tujoh teuh, bloe aju bacut-bacut sapo, bék le-le. Ha, bloe aju bacut-bacut sapo, taduek di saboh meja. Nyan ukuran tujoh teuh nyan. Tameutuka-tuka makanan. Nyan ka roh geutanyoe ureuëng menyediakan makanan kepada ureuëng laén. Sabe-sabe ngon teuh. Ha, soe-soe nyang tateumé, tahôi, keuneuk duek. Ha, man tabuka puasa, tanyoe tabloe ié kupi, buka puasa ngon ié teh. Na fahla geutanyoe hana buka ngon ié geutanyoe. Niat geutanyoe menyediakan makanan kepada orang berbuka. Hana geubuka ngon ata geutanyoe, tapi tanyoe ka lheueh tapeuduek keunan, nyan ka geukira lé Allah. Ha, bék treuk susah teuh. Hék teuh keudeh tatagun, ibuka puasa ngon aneuk peurumoh. Meunyoe teuh singoh sabab hana ipajoh. Neupike droeneuh hék, neupike lé ureuëng droeneuh, Allah Taala cara geubri fahla keu ureuëng, lagée ureuëng tueng upah jak kueh got. Meunurot mata cetok? Kon gu. Allah Taala na cara droeneuh. Yang Allah Taala nilai adalah kebaikan. Nyang keujeuet fahla ureuëng puasa, apapun yang menjadi fahla, yang lebih banyak tahu tentang apa yang dilakukan oleh hamba, hanya Allah. Neupeugah lé Allah Taala, fahla ureuëng nyang berpuasa, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Kesabaran itu dikarenakan banyak-banyak orang berpuasa. Ha, itu yang teuka buka puasa, geupeugah, geuyue duek ikeue nyang teudeuk di lagée nyoe, duek aju beumbanja, peuduek aju makanan beujai aju teumeja, putra nyang ka lheueh masak. Hôi aneuk-aneuk miet keunan, hôi meulintée, hôi tucoe, soe nyang na. Duek jaga makanan dari peuluang. Memang geuyue duek geuyue jaga, nyan na fahla. Horot meurumpok fahla, awai that taduek. Rot menyiksa nafsu. Leubeh-leubeh uroe teungoh tarek, ié éh meulimpah le meucam. Taneuk buka, gohlom miyueb seuruné. Kok brat sakét, nyan sakitnya tu di sini. Sakét. Hah? Ta-eu lé ateueh jeuem droe teuh. Tajeungeuk lé u luwa. Hana teuhah lom. Tapeugah bak aneuk miet, ka siat ngieng that jeuem jih. Nyan na teuh meukarat, teungku, teuh meukarat nyan teubrat-brat that hék, tanyoe haus nyan dahaga teulalu barat. Nyan tanyoe nyan meukarat that teubuka. Leubeh-leubeh ié ka na ikeue. Taneuk jieb, geupeugah lé Allah Taala ka saba ilée. Ipeugah lé nafsu, ka jieb ju keudeh bék u treuk. Hana peue-peue, ka aman. Nafsu ipeurintah, iyue jieb ié, ié pulan, ié pulen. Ka na itanyoe kah? Ha, itanyoe nyang teubuka puasa, akeue gob tabloe ka ureuëng kriet geutanyoe. Tapi ata tanyoe bak ithok. Até na ureuëng inak cok dah geutanyoe. Ha, ipat. Bék keunoe, kukhok keundreuk. Ha. Pulom na seulama imeukat glah, glah raya-raya nyan, glah papa mama. Meunyo ata papa, meuhi ju raya. Meunyo ata mama, ubit bacut. Nyan tanyoe ka taleng, ié ka peunoh lam glah. Na aneuk miet. Aneuk teuh, jak mat-mat glah geutanyoe, nyang paih lam glah tapasoe. Nyan ban brok nafsu teuh. Bék na peugah kon saban teuma dumilong lagée droe teuh. Iman tapeugah teuma teuh mantong brok akai teuh. Nyan teuh brat-brat hék teuh. Nak sang-sang ié saboh ciri abéh tajép. Nyan ban grak nyang geupeugah bak geutanyoe, jangan kamu berbuka dengan makanan yang disukai oleh nafsumu. Hindari berbuka walaupun dengan makanan halal yang disukai lé nafsu. Meunyoe andai kata taturuti, maka sia-sialah puasamu yang telah engkau jalani sebanyak 12 jam sepanjang hari. Lagoe teundeuk. Bak sidetik treuk tareuleuh. Nyan teuteurawéh meumasalah. Ureuëng jeumot geumeuterawéh, meunyoe geupuasa bunoe uroe beutôi. Dan ék geutingkatkan amal keubaikan puasa singoh leubeh gét, meunyoe beutôi bak geumeusaho. Dan hana geumeucato óh watée malam. Tanyoe hana peugét haba lagak. Taamalkan, payah tapaksa teungku kareuna nafsu, syaitan ka hana lé. Na syaitan-syaitan bangai. Aneuk seurding. Aneuk manyak hai mat bak taron. Masa tanyoe talo ngon aneuk jén? Ngon aneuk jén. Meunyoe ngon mai ka jeuet lah, meunyoe mai tari bacut ka talo hom lah sigoe-goe. Meunyoe ngon abui ka jeuet lah. Ma meunyoe ngon tujoe. Na aneuk jén lagée aneuk eungkot lheueh lam jaréng na. Ngon nyan tanyoe teuhah puasa ka cukôp sakét. Bék tabiarkan ata nyan, tausaha. Nyan meunyoe tabaca bandum teungku jai that. Takalon, kalon takalon, tacok keusimpulan bacut-bacut sapat, biasakan kita menyiksa nafsu, bék neupatéh ata nafsu peugah. Lam teurawéh lheueh seumayang ka na doa, "Wa anil laghwil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin, wa bil qada'i radin, wa lin ni'ma'i syakirin, wa 'alal bala'i sabirin." Nyan ubena doa nyang geubaca abéh teurawéh, doa nyan hasil kumpulan yang telah dikumpulkan daripada potongan-potongan ayat yang ada dalam surat, dalam bacaan qiraat ayat tarawih. Wa 'alal bala'i sabirin. Nanggu. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ya Allah, jadikan kami ini orang bersabar. Na ayat bunoe. Allah Taala geubri peurintah, "Wa 'anil laghwil mu'ridin." Ya Allah, neujaga lôn, neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan, lôn meulakée bak Droen, ya Allah, kareuna ka neumeujanji meulalui Nabi kamoe. Droen hana tulak doa kamoe, ya Allah. Seulama kamoe meujalani meumuliakan Ramadhan, Engkau akan memuliakan kami dengan Engkau terimakan doa kami. Kami berdoa kepada-Mu, ya Allah, jangan biarkan kami dalam kelalaian. Wal asri, innal insana lafi khusrin. Lheueh teurawéh, na doa sikrek, "Wa 'anil laghwil mu'ridin." Óh lheueh nyan na lom, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ka nyan geumulai phon kah? "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu." Illal ladzina amanu. Orang berimanlah yang akan mendapatkan kemenangan. Talakée lé geutanyoe watée lheueh seumayang. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi kamuaddin, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Kebenaran. Ya Allah, jadikan kami orang yang menerima kebenaran itu. Ya Allah, berikan kepada kami untuk melakukan perintah-Mu. Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Bék neupike droeneuh nyata pura-pura nyan. Ijak peugah lé awak, ijak peugah. Meunoe ju, bék tapeugah that-that thot. Ijih hana geubi meudawa cerita bunoe ngon ureuëng bah. Ureuëng hana trok pikeran, tameudoa mantong, beugeupanyang pikeran bacut lé Allah. Nah, bék that-that thot. Nah, tanyoe hana pih geuyue meudawa. Sabab buleuen Ramadhan nyoe buleuen banyak-banyak bersabar. Nah, tadidik droe teuh, bék bagah-bagah that beungéh teugadôh pahala puasa. Óh lheueh nyan bék lalée lé geutanyoe deungon wangi-wangian. Nah, meunyoe tapakée wangi-wangian nyan brat-brat that, sehingga geukheun deungon tarafuf, hana gét, meukruh. Man sikat igoe lheueh-lheueh hôi jeuet. Meunyoe tasikat igoe ka zawal, nyan han geubi. Pakon? Karena bée babah ureuëng puasa, itulah nilai ibadah di sisi Allah. Hana gét bak geutanyoe, tapi gét bak Allah. Nyang gét jih nyang teuh nilai keusabaran. Karena geutanyoe risih, karena geutanyoe hana nyaman. Meunyoe sikat igoe, sikat igoe bak awai. Óh lheueh nyan, lam buleuen Ramadhan, tatoh ék hanjeuet barangkaho, beda ngon buleuen Syakban. Nyoe lawét nyoe ku jeuet toh ék barangkapat. Nyan lam bulan Ramadhan han seng. Dan han jeuet toh ék barang-barang kajat. Ha. Kiban han jeuet toh ék barang kajat, na ureuëng geujak toh ék lagée WC jameun. WC krueng. Ha, geutinggong ie teuh. Keudeh u yup ju labah keu teungoh. Ha, teuma meunyo simban-simban rhot, ka ipe ie u teuh ka. Tanyoe takada hajat dalam ie. Imiyup, iyup tanyoe kada hajat ie. Watée dipe ie, itamong u dalam. Siapa cepat dia dapat. Ha? Ma awai. Peue awai meucup, ataupun awai grup jih. Nyan meunyo leupah ie u dalam, tathée leupie keunan. Meuri gli teuka itamong u dalam. Ha, nyan berbahaya. Itu memasukkan air dalam rongga. Ha, teuka trok bulan Ramadan, toh-toh ék kam peraturan kah? Ha, nyan tanyoe meunyo teukeudi hai hana peue-peue, hana peue-peue. Óh lheueh nyan toh-toh ék, toh-toh beuntot lam ie hanjeuet. Ha, tanyoe trok meunoe kana teungoh silap, tamin dram lam bulan Ramadan, jeuet. Tamin dram lam kulah lam bulan Ramadan, jeuet. Jeuet. Tapi bék brat-brat that. Ha. Seulama ék na jeuet, seulama teujamin tanyoe han itamong ie dalam rongga nyang ganggab itamong. Man cara ngabée itamong, bék toh beuntot lam ie, bék toh galak teutangieng blub, blub, blub dikeue na. Ha, nyan blub, blub nyan ku. Ha, itamong pula ie, ladôm ureuëng keu lucu-lucu geuh. Ha, hai teumayak-mayak tapeujih teutamanoe-manoe lam lueng, galak teutoh beuntot lam ie. Bék na peugah awak droe na sidroe. Kon lôn tok. Ha, ti ie-ie raya lam lueng jameun. Ha, bak tameu'en-meu'en na. Nyan itamong ie u dalam. Itamong ie dalam badan. Man tasuntik ubat. Tanyoe tajak u rumoh sakét. Geusuntik ubat ék jeuet. Jeuet. Seulama hana geusuntik rot ruang teubuka. Artinya kon geuculok ubat lam punyueng. Kon geuculok ubat lam idong. Kon geuyue hah-hah geuyue priet lam rukueng. Na macam ubat, watée disuntik bak badan, ibeudôh rasa phét bak rukueng. Nyan na peungaroh? Hana, hana teuhah puasa teuh. Ha. Oleh nyan, yang selain daripada hal itu, mungkin geutanyoe bacut-bacut sapat ka tateupeue, ka tatu'oh. Ha. Seumoga nyang ka-ka lheueh tateupeue nyoe beujeuet keu bahan catatan bagi geutanyoe, dan setiap daripada kesempatan geubri lé Allah, kita harus punya target. Meuhana rugong, sabab udeb nyoe na target. Allah Taala ka geutarget, kiban tanyoe hana tatarget. Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Kullu nafsin zaikatul maut," ada batas. Hatta ya'tiyakal yaqin. Kehidupan dibatasi oleh kematian. Kenapa kita tidak membatasi pergerakan geutanyoe untuk mengejar kebaikan? Ha, leubeh-leubeh na Lailatul Qadar. Ha, nyan ureuëng meurumpok Lailatul Qadar, ureuëng gét-gét akai. Ureuëng brat-brat gét. Kiban brat-brat gét, geutanyoe ta-useuha tapeugét rot. Ha, lam buleuen Ramadhan nyoe bék kriet-kriet. Lam buleuen Ramadhan bék kriet lidah. Bék kriet kehidupan, bék kriet anggota, bék kriet harta, bék kriet perasaan. Insya Allah Taala nyan mudah urusan dengan Lailatul Qadar. Meurumpok teungku Lailatul Qadar nyan. Kiban hi Lailatul Qadar? Lailatul Qadar sebagaimana yang ka geutanyoe pahami, dia itu waktu yang sangat paling cepat dia berlalu. Paling-paling hanya sekecup mata. Artinya dia tidak lama. Malam nyan na. Peue malam na, tanyoe hana tatujan. Geupeugah 20 yang terakhir malam ganjil. Meunan nyang biasa ureuëng rumpok. Tapi Allah bisa memberikan sesuai dengan kehendak Allah Taala. Yang jelas, setiap Ramadan pasti ada Lailatul Qadarnya. Man pajan? Wallahu alam. Keu soe geujok? Kepada orang yang dia itu selalu, nyoe kunci. Kunci ureuëng meurumpok Lailatul Qadar, orang yang hidupnya sepanjang dia diberi kesempatan oleh Allah, dia hanya menggunakan kehidupannya untuk berjihad fi sabilillah. Ingat, nyan kunci. Soe lé nyang meurumpok Lailatul Qadar? Orang yang tak buang-buang masa. Ureuëng hana boh-boh teunaga, bak ata hana peureulée. Tanyoe na pikeran, na ulée, na harta, na teunaga, na jabatan, na kekuatan. Kita punya kemudahan. Kita pergunakan itu semua yang telah diberikan oleh Allah untuk berjihad fisabilillah. Untuk orang itu, maka dipastikan dia mendapati Lailatul Qadar. Bagaimana Nabi ya? Karena dasar kejadian pertama terjadi Lailatul Qadar, geubri Lailatul Qadar di Allah Taala ke umat Nabi Muhammad, disebabkan Rasulullah mengadu pada Allah di atas kisah Syama'un Al-Ghazali, orang Yahudi yang berjihad fisabilillah, yang berperang fisabilillah selama 1000 tahun. Selama 1000 bulan. 1000 buleuen geumuprang hana geuéh-éh, nyang na geuistirahat malam sagai. Karena malam hana muprang, lam seupôt, singoh beungoh, gobnyan teutap hadir dalam saf peperangan. Hana geupreh bak lapangan kafé, u rumoh geujak seutôt. Teungoh teungeut, hana geupreh beudôh, inan geupoh. Ateueh nan kafé, hana geukeubah meubijéh. Pantang trok su bak punyueng gobnyan na ureuëng peusyarikat Allah, na ureuëng hai patéh agama Allah, geupoh. Gobnyan hana pat poh. Agam nyang geubri karamah lé Allah Taala kebal. Kebal senjata tajam dan tak akan terpengaruh dengan racun apapun. Rahmat geujok lé Allah. Tapi dudoe karena pengkhianatan yang dilakukan lé ureuëng inong, ureuëng inong gobnyan hana terima agama. Man jeuet. Watée nyan jeuet. Ha, kafé kitabi. Ha, hana sama ngon gobnyan. Ha, tapi jih ibadat jih bersekutu dengan kafir. Teraniaya gobnyan dudoe dizalimi. Akhirnya gobnyan direumpok poh. Iculik aneuk-aneuk mata geuh. Treun Jibril geujak tawarkan di ateueh tawaran Allah. Tapi gobnyan meumohon bak Allah, "Ya Allah, lôn bék neubi nyoe, bék neubi jih. Tetapi ya Allah, meunyoe neuneuk bi keu lôn," Jibril neupeugah bak Allah, "meunyoe geuneuk bri sesuatu keu lôn, kembalikan kekuatanku. Akan aku bunuh semua mereka itu. Kembalikan senjataku, kembalikan mataku. Aku akan melawan mereka sampai dengan titik tetesan darah terakhir." Watée nyan geupeuliwang lom lé Allah Taala, keukuatan gobnyan geubi bak thot karena ka geumohon bak Allah. Boton teumpat diikat gobnyan patah. Akhirnya, kehebatan gobnyan membela agama Allah. Rasulullah menceritakan kepada para sahabat, sahabat menangis karena tidak akan pernah mampu menyamai, menandingi nilai kebaikan, nilai jihad yang dilakukan oleh Syama'un Al-Ghazali. Turunlah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Meupat kah? Ka meupat masalah. Soe nyang meureumpok Lailatul Qadar? Tanyoe ék tateumé, tateumé. Kiban cara tareumpok? Pergunakan apapun yang telah Allah Taala berikan kepadamu sebagai nilai jihad membela agama Allah. Droeneuh mak ya inong-inong hana geuyue treun dalam seuh prang. Tapi jihad droeneuh menjaga kehormatan, keselamatan keluarga, menjaga kehormatan suami. Seulama droeneuh hana neukhianati tugas nyang ka lheueh geujok lé Allah, lagée nyang meutuléh dalam kitab Jawaqit nyoe seubahagian, insya Allah Lailatul Qadar nyan neuteumé droeneuh. Oh, watée jatah keuneuk tareumpok, lam teungeut teungku jaga. Man meunyoe teukeudi taneuk éh lé geutanyoe beujaga, biasa lam buleuen Ramadhan ti taneuk éh kan, karena hék-hék that badan, nyan ti taneuk beudôh cukup payah tabeudôh. Na laram. Ha? Na laram, laram kon jeuem, kon api. Meunyoe tanyoe teungoh hék that, nyan bék ilée tapeugah laram, imusu laram api. Ban moto beureutoh. I sampéng rumoh. Meunan lagée tableut teungoh jula. Tapi kita ka rhot tampông, tageue-geue teuh ulée na sapeue na ih. Na laram. Ha? Laram orang khulwah. Dalam kaluet jameun ureuëng hana jeuem. Ureuëng ibadat-ibadat. Nyang ka jeuet tapeugah lam Islam nyoe ka leungkap that. Nyang bék tapeugah tanyoe, teuh hana tateupeue tanyoe. Hana tanyoe. Nyan bangai that tanyoe. Nyang meuri ju keudeh ngon teuh, hana leupah saho. Watée hana tateupeue tanyoe, masa tanyoe hana. Geutanyoe hana, bak gob kan na. Nang ka jeuet tanyoe hana tapeugah droe teuh na dumpeue. Na nyang hana bak tanyoe. Jameun ureuëng awai-awai geumeujaga leubeh teuga, geuéh leubeh teulat, istirahat leubeh dit, tapi ureuëng nyan geuibadat teupat waktu. Pakon? Ada alarm pribadi. Tanyoe tatamong dalam khulwah. Artinya ureuëng tamong dalam khulwah, karena ibadah nyang ipeugah lé awak nyoe sisat. Aliran sesat menyesatkan. Hana bak masa Rasulullah, hana bak masa nyoe, hana bak masa jih. Peue teupeue asam jih. Barô lahé aneuk keuruma golom gai teuh pajoh that le peue peugah. Keu han cocok peugah tanyan, hai cah. Nyang na meunoe gadoh saba-saba teumpat. Ha, kan lheueh boh geutanyoe antok sama ngon awak lawan Ibnu Sina jameun. Nyoe tanyoe ka taék geulah meunan nyoe, tanyoe Ibnu Sina nyoe, kan awak po keulidé. Ha, tanyoe kuda taék kan keulidé. Ha? Jadi, lé ureuëng nyang geuéh dalam teumpat nyang teurasi, teungoh malam gobnyan kiban cara geumeujaga. Brat geumeujaga. Teungoh siat. Teutapi gobnyan peureulée geubeudôh untuk tahajud. Nyan lé geubeudôh tahajud, geuduek geuwirid lom. Geubeuet Quran, geumeuseulaweuet ataupun na keugiatan geuh. Geupreh suboh. Lheueh suboh, seumayang suboh nyan geujamaah. Lheueh jamaah geuwirid, geuwirid, geuwirid. Poh padub geubeudôh. Peungeuh mata uroe rot timu, gobnyan barô geubeudôh dari tika musala. Peue treuk faedah, orang yang mau menunggu setelah salat subuh, tidak beranjak dulu, dia tetap menghadap kiblat, membaca sesuatu, berzikir kepada Allah sambil menunggu fajar itu terbit. Allah neumeujanji tidak akan pernah menenggelamkan kegelapan dalam hati orang itu. Di saat ureuëng uroe nyoe, lagée takalon uroe nyoe, ureuëng gelap pandangan dengan agama, tapi Allah tak akan menenggelamkan kita dalam kezaliman. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah siap geujaga geutanyoe. Hai jaga lé ureuëng laén, Allah Taala geujaga. Gobnyan geuéh poh 9 kadang ataupun poh 8. Beujaga gobnyan jeuem poh 10 beungoh. Ataupun beujaga jeuem poh 11. Karena tuha gohlom. Man neuci bayang syedara meutuwah. Neuci bayang geuéh poh 8 beungoh. Geubeudôh poh 10. Dari poh 10 nyan hana geuéh lé. Poh 11, poh 12, poh 1 ka leuhô lom. Geujamaah, lheueh geujamaah geuwirid lom. Asa geujamaah, lheueh nyan geubeuet Quran lom. Menunggu waktu berbuka. Lheueh buka puasa, lheueh geubuka puasa bacut geuseumayang jamaah Maghrib. Geuwirid lom, geupreh watée Isya. Lheueh Isya geuseumayang jamaah, geumeuteraweh beurjamaah. Hana geuéh-éh sampai ngon poh 8 singoh. Siuroe simalam 2 jeuem geuéh. Hana soe patéh Teungku Seulamat. Tapi ureuëng nyang ka-ka sehat. Karena puasa nyoe untuk kesehatan. Secara medis, taneuk peugah meuseu buleuen puasa nyoe buleuen peunyakét, salah. Tanyoe tajak rumoh sakét neucok darah ayu puasa. Hai bi pajoh makanan, hai bi jieb ié macam-macam. Iyue theun hai bi pajoh makanan paleng kureueng 5 jeuem. Nyang lagak 8 jeuem, meunyoe ka 12 jeuem tapuasa, han sehat. Keupeue tanyoe geupuasa? Geupeugah lé Rasulullah, Iblih iwet-wet melalui darah manusia. Maka, jalan setan di dalam urat darahmu sempitkan majriha. Jalan perjalanannya setan. Bagaimana caranya? Bil ju'i. Muphom jih, kon theun deuk dengan berpuasa. Artinya ju' pada syariat. Na taniet watée malam. Ureuëng puasa nyoe, ureuëng tôp pintoe Iblih. Man lheueh geuniet geupuasa, uroe brok akai. Kon Iblih, Iblih nyang asai tamong. Nafsu hana jiteuho jak. Nyoe bèk lé meudaleh syaitan-syaitan mana? Droe teuma syaitan. Ha? Ha, mana-mana syaitan. Peue mana-mana syaitan? Nyoe ikeue geutanyoe syaitan tu. Ha, ha? Sabab makna syaitan meunoe, nyang pakat gob bak buet brok. Hai meunoe, peugah lé ureuëng, ka beuet kah meunoe. Keh hai kujak leumoh udah. Mai kah kiban. Hai keh hana kajak kah. Nah, hana kujak di. Ka jeuet tajak meulalasau keue. Alah na awak jak tueng na meudeh tan tajak. Kan ka lheueh jeuet keu tangoe tiga deh meunoe. Alah na ureuëng peuseulamat. Artinya ureuëng yang mengajak orang lain untuk tidak berbuat kebaikan, itu syaitan. Hana meucéh lam Quran ku. Sabab Iblih nyan, sidroe sagai didik ureuëng. Ha, meunyo ka siap jeuet keu peulatih, ijok ju pangkat bintang peuet, iyue peulewat ju soe mungken. Ha, jih presiden. Ha, jadi na larab. Meunyoe droeneuh peureulèe keu laram nyan, sabab nyoe hai mat laram jeuet. Laram ibadat, ibadat lah. Baca Asmaul Husna. Ha? Asmaul Husna nyan na dalam kitab Siyarus Salikin, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Siapa kamu yang kepingin engkau itu terjaga di waktu yang kamu inginkan, maka bermohonlah kepada Allah, bacalah, panggillah nama-nama tertentu daripada nama Allah, mohonlah pada Allah, insya Allah, Allah akan menjagakan dirimu tepat waktu." Putra teuma tanya, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Ada ingat nama? Baca lom. Ya Kadim, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Daimun. Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahadun, Ya Wahidun, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Padum goe tabaca? 121 goe. Nyang bèk nak kheun uku jai that goe, ben baca. Ha. Boh pané treb teungku nyan bacaan 121 goe. Neubaca buroh, neubileueng meubeutôi. Man leubeh jeuet dub nan geuyue baca. Kureueng sigoe jeuet, han jeuet. Lagèe nyan geuyue. Pakon meunan, bèk neutanyong bak lôn, kon lôn yue. Ilôn pih ata kubaca gob tuléh. Meunyoe neupatéh, alhamdulillah. Tapi ureueng nyang ka lheueh geupeujak, insya Allah, Allah la yukhliful mi'ad. Nyan dub nan geuteuoh cok keusimpulan lé ulama-ulama jameun, salah bak pacam nyan. Mantong bangai bak jih, mantong jipeugah carông droe. Mangka hana tateuoh peugah. Ya Qadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Neucok bom sabah neubaca. Poh padub droeneuh, poh 2 malam. Peureulèe beudôh poh padub, siteungoh 4. Neumeujaga dari bunoe beungoh. Ék jaga neuh, meunyoe bit neubaca, bit neumohon bak Allah, lheueh neubaca nyan ék, siteungoh 4 jaga. Trok siteungoh 4, teukeujot, teubleuet aneuk mata, langsong sadar geutanyoe, kon jaga han sép teungeut. Warah teuh, tapi bèk pet-pet lé. Nyan meunyoe neupet lom lheueh jaga nyan, lusa jaga nyan. Nyan ilôn hana kutanggong jaweueb. Nam ho? Nah, ben teuh abi agak peungeut nyoe. Keu kuéh na, na jaga ku lé nyan, ah, kuéh lom. Nyan geukirém lé Allah Taala, artinya engkau tersentak. Teukeujot, teukeupak, tanpa alasan. Tanyoe ban teubleuet teuh, bit-bit teubleuet. Meunyoe hana tabeudôh laju tajak tông seumayang, nyoe meusambong lom teungeut nyan, karena badan tanyoe lelah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, siapa yang membaca ini sebanyak 121 kali di saat dia mau tidur, setelah dia membaca, memohon kepada Allah, "Ya Allah, neupeujaga lôn bak jeuem poh pulan, ya Allah. Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa." Ka sép ék nan tanyoe takheun, tabeudôh taék. Baru tapet mata tika teungeut. Insya Allah, ilagèe peureulèe geutanyoe neujôk lé Allah. Nyoe biya lé ureueng nyang ka geutamong-tamong khulwah, hana soe pugoe geuh. Geuéh sidroe geuh lam bilék. Soe ngieng that. Peureulèe jaga teupat watèe. Man pajan, pajan tabaca, até taneuéh. Uroe jeuet, malam jeuet. Neuéh malam, sigohlom neuéh neubaca nyan. Neuéh uroe, peureulèe jaga poh pulan, neubaca lom. Insya Allah, Allah akan menolong. Sesuai dengan nama jih. Ya Qadim. Nah, dan teupeu Ya Qadim, wahai yang Maha Menjagai. Cit Allah Taala tukang jaga geutanyoe. Ya Daim. Allah Taala han silap. Karena sifat Allah Taala daimun, kekal abadi. Hana mungkin, mustahil bagi Allah Taala na kesilapan. Dan Allah Taala han geujak pugoe geutanyoe. Artinya Allah Taala tidak mentakdirkan kita akan terbangun. Meunyoe kon lagèe talakèe. Leubeh-leubeh tanyoe peureulèe keu taibadat. Ya Ahad. Ya Allah, hana kulakèe bak laén, ya Allah. Hanya padamu, ya Allah. Engkau adalah Ahad. Peue makna Ahad? Tiada yang lain. Ya Wahid. Peue makna Wahid? Tidak ada seorang pun yang bisa menyamai dirimu. Baik pada sifat, perbuatan, dan pada zatmu. Hana tandingan. Meunyoe wahid, meunyoe ahad, tunggal. Meunyoe wahid, tidak ada yang bisa menandingi. Tidak ada yang bisa menyaingi. La syarikalah. Hana syarikat. Hana persahabatan. Allah sendiri. Meunyoe ahad, nyan khusus membicarakan Allah satu pada zatnya, pada sifat, pada perbuatan, tidak berbilang. Meunyoe wahid, tidak ada syarikat baginya. Ya Samad. Peue makna Ya Samad? Hanya kepadamu, ya Allah, aku berpasrah diri. Sandaran terhebat, sandaran paling kuat adalah Allah. Allahu Samad. Nyan tanyoe teuh susah-susah that, nan toh neupeugah boh. Neupeugah nan toh seumayang nyan teuh susah, hana toh taju nyan karuton teuh that. Pajan tapeugah hana soe deungoe. Padahai kon, igoe pih neupeugah bak geutanyoe, pajan deungoe bak geutanyoe ma jih. Ma awai peugah. Nyan baca Ya Samad. Antara laén geuyue baca daripada bacaan nyan, Ya Samad. Nah, yue man, bak dada tanyoe rot. Sabab gundah tanyoe susah. Ya Samad, Ya Samad, Ya Samad, sampai tanyoe teunang. Ha, nyan ata nyang ka lheueh neupeubuet-peubuet lé ureuëng-ureuëng awai. Sabab ureuëng awai nyan hana sama ngon tanyoe udeb geuh. Insya Allah, nyan meunyoe lagée meunan, tatem bacut-bacut, ha, meunyoe teukeudi tatem peubuet, insya Allah neubri kemudahan, keberkatan di Allah. Nyoe jeuem ka 11.30, maka tapeusép inoe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Tanyoe hana treb lé lheueh nyoe tatamong dalam bulan Ramadan, lheueh nyan lé geutanyoe akan berhadapan dengan bermacam-macam kegiatan. Semoga kita akan dipertemukan dengan janji Allah, "La'allakum tattaqun." Meunyoe beutôi tapuasa, tatem jalani amal kebaikan dalam bulan Ramadan, semampu nyang tanyoe lakukan, nyang bék tamita-mita alasan hai, insya Allah, lheueh Ramadan singoh, tanyoe akan menjadi orang yang akan sangat mudah menerima yang namanya kebenaran, dan kita akan sangat mudah untuk meninggalkan mana yang dikatakan dengan kejahatan. Sekali lagi, meunyoe na salah lôn ngon ureuëng droeneuh, kadang-kadang lagée haba tapeugah barokon, na kesilapan macam-macam nyang na bak lôn. Nyoe ilôn pih lôn tamong dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang selama bulan Ramadan hana meurumpok teuh. Droeneuh na kegiatan droe, ilôn pih hana lôn jak-jak keunoe, ataupun lain sebagainya. Neupeumeu'ah, beurayeuk-rayeuk meu'ah. Meunan cit kepada abang-abang nyang sampai trok keudeh u likot. Sampai trok keudeh u keue. Adak hana meurumpok, tasalam malam nyoe, insya Allah, masalah ureuëng droeneuh ngon lôn meunyoe na, lôn ka lôn peumeu'ah. Meunan cit, meunyoe na masalah lôn deungon ureuëng droeneuh, harapan besar, jangan biarkan yang terlarang dalam agama masih geutanyoe simpan dalam dada, dalam jiwa selama bulan Ramadan. Nabi ka lheueh geupeugah, akan sia-sia puasa seorang hamba yang dia selama Ramadan masih melegalkan yang dilarang oleh Allah. Artinya, ureuëng dalam donya nyoe na nyang hana geuteurimong ibadat apapun, kemuliaan Ramadan tidak ada pada orang itu. Geutanyong lé para sahabat, "Apa kehinaan mereka itu, ya Rasulullah?" Nabi neutanyong bak malaikat, Jibril menjawab, "Orang yang menghalalkan yang haram, maka dia tak akan pernah diberikan apapun kemuliaan janji Allah selama bulan Ramadan." Jadi, bék na lé dendam, bék na dengki, bék na sakét-sakét até, hilangkan yang namanya sifat kekurangan, biasakan menumbuhkan sifat-sifat pujian. Wallahu a'lam. Jumlah infak dari jamaah pengajian pada malam nyoe untuk GKU sebanyak 2.182.200. Hom hai pikir. Nyoe. Na 200 nyoe mi hana nyoe ka kuikat awak tuléh. 2.182.200 rupiah. Na péng-péng jameun kadang. Ha, jadi nyang gohlom na dalam grup, neutunyok jaroe ngat geubagikan barcode grup. Ha, semoga na faedah. Penutupan pengajian Insya Allah akan dilakukan Selasa depan. Ha, karena geutanyoe ramé gurée nyang ka bersama geutanyoe selama nyoe, insya Allah malam Selasa nyoe, ha, ka toe dengan Ramadan, akan taadakan acara penutup samadiyah tahunan ataupun samadiyah bacut sapo. Nyoe malam Selasa nyoe beuramé neujak. Ha, pakat, ha, barangkasoe jeuet. Ka hana geujak malam laén, malam Selasa nyoe neujak. Pakon Nabiya? Na samadiyah. Ha, berarti pukul 3 beuet ataupun sigohlom pengajian, insya Allah Taala na samadiyah ala kadar. Kadang-kadang mak, geutanyoe jiôh gampông, taneuk jak woe bak kuburan mak, hai biasa geutanyoe teuka toe ngon buleuen Ramadan, sunat geuyue jak ziarah, geulantoe tawoe teungoh udeb, geusama deungon tawoe teungoh udeb. Teuma nyang hana tareumpok woe kadang jiôh ekonomi ataupun macam-macam lah. Maka, keuramé-ramé. Insya Allah malam Selasa nyoe na samadiyah bacut sapo nyang tabaca inoe bak teumpat beuet, lheueh nyan baru geulanjutkan dengan pengajian. Nyang pahala samadiyah nyan tahadiahkan nyang pertama kepada ma dan yah geutanyoe, nyang ka neuwoe bak Allah, ataupun mak geutanyoe ngon yah tanyoe nyang mantong na sajan geutanyoe, dan utamanya kepada pribadi tanyoe dan ahli keluarga geutanyoe. Semoga malam Selasa nyoe bék na nyang absen, nyang ka tajak malam nyoe tausahakan. Dan neupakat jak ureuëng laén, ureuëng nyang pakat gob dalam kebaikan akan geuh juga Allah Taala gandakan kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin bertanya, Abiya, pertanyaan dari seorang teman yang tidak bisa saya jawab. Yang pertama, bagaimana dosa selingkuh? Syaitan. Bagaimana dosa selingkuh dengan istri orang? Oh, na kemajuan, eh? Hingga mengarah kepada kontak fisik. Kontak senyata kah? Dalam kurung, tapi belum terjadi zina. Dosa ubena desya han lot guni dan habéh tangkot ngon meuto dam, meunyoe andai kata meuhi barang. Meunyoe dosa nyan meucak-cak, karena itu dosa besar. Selingkuh nyan bahasa peue nan ni? Bahasa musoh bék hi salah. Hah? Meunyoe bahasa jameun meucewek. Hubungan yang terlarang ngon peurumoh gob, hingga ka mengarah kepada hal-hal yang sangat terlarang. Tapi han sampai rhot dalam zina, na dosa sebesar-besarnya. Wajib taubat nasuha. Kiban cara geutaubat teuma lé ureuëng nyang ka rhot dalam buet nyan? Lé peurumoh wajéb lakée meuáh bak lakoe deungon jujur, meunyoe geujamin seulamat geuh. Hai geupeugah lagée na nyoe, hai ayah, hai lôn pulang-pulang, puléng-puléng, bék neupoh-poh ku. Bit han geupoh, terjamin keselamatan. Nyan geuyue lakée izin, geuyue peugah bak lakoe bit-bit. Lé ureuëng nyang lawan selingkuh gobnyan, ureuëng agam nyang peugét hubungan ngon gobnyan, ureuëng nyoe pih geutuntut untuk yue lakée meuáh bak lakoe. Meunyoe na jaminan keselamatan. Meunyoe hana, bagi taubat nasuha dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itu perkara luar biasa. Dosa rayeuk. Na ukuran dosa, cit zina. Zina, walaupun gohlom trok bak zina nyang zina secara hakikat, Tetapi nyan ka melampaui kejadian kejahatan yang dilakukan lé ureuëng nyang gohlom na hubungan nikah. Leubeh-leubeh ureuëng agam na peurumoh droe geuh, lé ureuëng inong na lakoe droe geuh. Bahaya teungku ureuëng tuha meucewek. Bahaya. Nyang ureuëng nyang tabah na geutanyoe main pét-pét. Asai meuteumé langsung tu. Ayo. Naudzubillah min dzalik. Apakah dosa ini jika taubat akan diterima? Geuteurimong lé Allah. Bi geuteurimong. Atau apakah jika ingin bebas daripada dosa harus meminta maaf dulu kepada suaminya? Ka lheueh tapeugah bunoe, wajib. Meunyoe teukeudi tapeulakée meu'ah bak lakoe, pat tadong, ah? Intang teuh tadong ngat seulamat teuh. Meunyoe hana mungkin untuk tajak peugah secara langsung. Berjanjilah tidak mengulangi. Bertobatlah dengan sesungguh hati. Dan yakinlah Allah geuteurimong, beuyakin teuh geuteurimong, meujanji ngon Allah Taala bék tariwang lé, tambahkan nilai kebaikan, hadiahkan nilai kebaikan nyang tanyoe peubuet untuk suami si perempuan. Teungoh uroe kiamat geubartel lé Allah. Geutuka teungoh. Ha, semoga bék cara meutuah. Naudzubillah bék. Oh, teulanjur, macam tu. Ha. Hai memang teulanjur. Ti meutajô jibuet nyan. Ha? Ha. Pulom-pulom punan ni. Hom lah, hana tanoh. Tapi berusahalah. Ha? Nyoe pulom lagée jameun ureuëng. Bék sagai-sagai menggunakan kemudahan nyang geujok lé Allah untuk berbuat kesalahan kepada Allah. Apapun itu. Bék main-main. Bahaya ya. Han tapetik, igob pih hana reugoe. Lé ureuëng nyang peugah, kan jiatô udeb tanyoe. Tapi geuyue meupeuingat-peuingat lagée haba tapeugah baroekon. Teuma lé ureuëng inong, lé ureuëng inong nyang ka geumeucewek nyan ngon ureuëng agam laén padahai na lakoe droe geuh, kiban cara geutobat nyan? Tobat phon ilée ngon lakoe geuh. Lakée meu'ah bak lakoe. Oh, meunyoe lagée nyan tajak peugah bak lakoe han geutueng lé bagi. Hana peue-peue, meunyoe han itueng lé lakoe nyoe, seutôt ju agam nyoe. Ha, sabab kana cadangan kan? Ha. Hana mungkin. Hana mungkin tapeugah. Pakon hana mungkin? Karena akan berakibat sangat fatal. Meunyoe memang hana mungkin, hana geupaksakan hati. Maka cukuplah kamu memohon dengan pertolongan Allah. Tapi sekali saja ada niat dalam hati ingin mengulang kembali, ini taubat gagal. Rencana tok nyang kubé buet tan, bila tanikmati dalam rencananya, bahkan kita ada berusaha bagaimana caranya untuk mengulangi, nyan geukira geutanyoe mempermainkan taubat yang telah ada. Nyan payah beuet beubiet-biet ilée bab cara taubat. Sabab nyan tapeugah panyang that inoe, hana mangat. Hah? Ha, hana mangat bak tapeugah. Ha. Ka. Selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Suami izinkan istri untuk kerja. Di saat yang bersamaan, si suami juga di sebuah perusahaan. Suatu ketika, ceritalah wujud. Si suami tidak kerja lagi dan istri masih kerja. Apakah ada hak suami di atas keberhasilan istri dalam usahanya? Pada dagang ataupun lain dan sebagainya. Sidroe lakoe na buet droe. Artinya na pekerjaan yang usaha gobnyan bak geuminta péng. Dan lé peurumoh gobnyan juga na geulakée izin, gobnyan pih na buet geuh. Artinya sigohlom gobnyan geumeunikah ataupun lheueh geumeunikah ngon ureuëng agam nyan, gobnyan na buet droe geuh. Yang mendatangkan syafaat, na gaji. Lé lakoe geupeuidin keupada peurumoh untuk geujak keureuja. Ilakoe geuh na geukeureuja, tapi treb-treb lé lakoe hana lé geukeureuja, ka geupiôh. Peue keuh gara-gara han ék lé geukeureuja, ataupun memang hana reuncana geukeureuja lé. Seudangkan peurumoh geuh nyan mantong geukeureuja bak teumpat ilakée idin jameun. Nyang jeuet keu peutanyaan, lé lakoe na phi bak péng peurumoh? Ateueh idin. Ateueh hak idin. Sabab nyang hana rekom lakoe, hana keujak nyan keuh. Ha, hak reman lah. Ha, hak reman, hak puna ni, hak perusahaan. Hak peuteng. Ha, na hak geulakoe bak gaji peurumoh. Ék jeuet geupeugah geuh, "Nyoe ilôn hana kukeureuja lé. Gaji droeneuh bagi dua, meunyo hana bèk kakeureuja lé." Oh, meunyo ka meunan ipeugah, payah jok. Ataupun bèk keureuja lé hana lé idin. Oh, hana geupeugah, hai peurumoh keureuja aju inan. Gaji peurumoh lakoe na jatah, hana, nyan hana geupeugah. Sabab nyang tanyoe keureuja droe teuh. Ata geupeuidin lé gobnyan. Teutapi, andai kata geutanyoe takalon deungon aturan nyang seubeunarnya, nyan idin nyan geukira syarikat deungon suami, tapi han trok bak syarikat gaji. Teukeudi singoh ka meuninggai peurumoh, leubeh awai meuninggai peurumoh, nyoe lé lakoe punya hak, kareuna nyan gobnyan geukeureuja ateueh idin lakoe. Artinya, nyan gaji hana kongsi, ya. Masih di dalam hati, tidak pernah tersirat secara lisan tentang perceraian ataupun perpisahan. Itu hukumnya bagaimana? Na ureuëng lam até geuh nyoe na nyang paih kucre ubé seb angka. Lam até geuh, mé, até geuh teugeungieng peurumoh geuh nyan teupuna ni nyang paih kucre. Kucre deh. Hana geucre-creng. Niet tok. Meunyoe niet nyan ka bit geuniet keu geucre, cre. Man pat taturi niet nyang cre ngon niet hana cre, reuncana untuk cre kon dicre. Tapi lam até geuh ka geucre, hana geupeugah bak gob. Yakin até geuh, gobnyan ka geucre peurumoh geuh. Nyan gobnyan seucara pribadi hana geuwoe lé bak ureuëng nyan. Hanjeuet lé. Teuma meunyoe ipeumén-mén lé Iblih kana. Ha, ipeu lé jén. Ha, ipeusa meunoe, ipeusa meudeh, ka pulan, ka pulen, hana lé, ka ngon peurumoh keu nyang ka lheueh ka cre. Ka meunoe, ka meudeh, nyang hana pulan, hana pulen lé, hanjeuet kawoe lé. Oh, nyan hana geubri patéh. Nyan wéh weueh. Ha, nyan beutatu'oh beda lé keudeh. Ha, sabab nyan masalah perceraian nyan hal yang sangat sensitif. Hanjeuet barang-barang gaho. Ha, meunyoe memang tanyoe yakin nyan permainan até, nyang keu ubé buet, hana reuncana tacre. Tapi até tipeugah cre, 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 nyan hana cre. Ha, karena lebih menguatkan tabatalkan, hana tanya. Ha, yang selanjutnya, na saboh treuk hai Abiya. Bagaimana memahami dengan pasangan kita? Karena di saat ada kepentingan suami, seperti ikut pengajian, selalu ada seperti halangan, sehingga mood seorang suami jadi berubah. Yang tadinya mau pergi ngaji, tapi ka hana cedek. Peue masalah? Kiban cara tapahami pasangan geutanyoe, karena di saat na kepentingan lakoe, seperti ikut pengajian. Nyoe nyang jak beuet tho lé, nyang keuneuk jak beuet tho, peue lakoe, peue peurumoh. Lakoe. Selalu ada seperti halangan. Teupeue halangan? Halangan peurumoh. Oh, ihalang lé peurumoh. Ha, ka sakét pruet peurumoh lah. Meucam lah, ka meukop lah, ka meunoe lah. Ka peugah aneuk miet ka iék demam lom. Sehingga lé lakoe keu leubuah na jadeh jak beuet. Ka tercancel lom reuncana jak beuet. Kiban tapahami, kiban tatangani pasangan geutanyoe nyang lagée-lagée hi jih nyan meusyaitan nyan. Asai ka taneuk jak beuet kana godaan dan bit keu han jadeh, nyan payah paksa beujadeh. Payah lawan nyan. Tetapi bék talawan keuadaan cit. Meunyoe memang ata geupeugah-peugah, nyan cok peurumoh-peurumoh, mé ju bak teumpat beuet. Peuduek ukeue, ngat paih surah. Ha, kan ka lheueh tapeugah ka, memang bak jak beuet nyoe keu le that godaan. Ka jeuet bak geutanyoe, ka han jeuet bak peurumoh, jeuet bak peurumoh, ka han jeuet bak aneuk. Hai aneuk pih ka hana sehat, óh lheueh nyan ka sehat aneuk, ka hana sehat matuan. Até ka sehat, ka sehat matuan, ka sakét yah droe teuh. Até ka puléh yah droe teuh, ka sakét droe teuh. Ka puléh droe teuh, ka sakét peurumoh. Puléh peurumoh, ka meuninggai droe teuh. Namun boja. Kiban cit nyan tika meunan-meunan ka hana galak, ka hana selera teuli bak tajak, nyan payah paksa beudôh beurangkat. Karena nyan wajib lawan. Syaitan, iblis akan masuk dalam semua lini di mana yang bisa jadikan sebagai sandaran orang tidak bisa menjalankan untuk memahami ilmu agama, keu han jeuet jak beuet ureuëng, iblis akan diilah bermacam cara. Nyan ingat. Ka lheueh meutuléh lam kitab. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam, yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan agama anak Adam, dia akan berusaha menjauhkan manusia daripada belajar ilmu agama dengan 1001 macam alasan. Jadi, bék tapeumeunang iblis. Ha, ka. Selanjutnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Izin teumanyong. Peue konsekuensi jika sidroe ureuëng melakukan buet meukruh ketika teungoh puasa? Peu kheueh gadôh pahala puasa man siuroe ataupun gadôh bacut sagai teungoh geupeubuet ata nyan? Hana jipuasa ka uroe. Hah? Jadi, sidroe tanyoe teungoh tapuasa. Talakukan buet meukruh dalam buleuen puasa, gadôh pahala. Nyang jeuet keu peutanyaan, peue gadôh ban siuroe, ataupun meunyoe na pahala 100%, gadôh meu-20. Ubé ukuran meukruh. Nyoe na geupeubuet meukruh 2 minét, berarti pahala gobnyan hana peunoh ban siuroe lé, ka cuméh bacut. Hana meunan. Meunyoe gadôh, gadôh bandum. Ha. Insya Allah meunan. Bagaimana hukum melahirkan dengan operasi, apa ini? Kesar. Demi kecantikan. Kalau Cam dui kèe kunyang ureueng. Ha, muka pikir. Demi kecantikan, karir, demi karir, ataupun suami. Nyoe operasi plastik, ya. Peue operasi melahirkan? Nam daleh ngon tari diceupô mita operasi. Ayo payah tanyong bak ureueng droen, sabab ureueng droen hom po pihak. Na pertanyaan kiban hukum melahirkan ka beutôi, ya, pane operasi plastik. Ha, meutuléh bak melahirkan pun tak takwi-takwi nyoe. Ha, kon operasi plastik. Kiban hukum ureueng melahirkan dengan geuoperasi. Ha, demi tujuan geuoperasi nyan, ha, bék hilang kecantikan lah. Ha, hai meunoe sabab hana hék bak melahirkan ataupun ngat Nyaman gobnyan bak geukeureuja. Ha, hai meunoe meunyoe operasi. Meunyoe geuoperasi watée melahirkan, hana treb that madeueng. Ha, hana treb that. Ha, geuduek dapu meunyoe keu ureuëng jameun. Peureulée ngat bagah geukeureuja. Ataupun Kareuna bak tapeuaman lakoe teuk, adakala geuyue lé lakoe, peue huköm? Hana masalah. Hana teupeu pih. Peue huköm? Hana teupeu pih. Mah hana teupeu nyan, biar jawaban. Oh, artinya hana desya teuk. Tetapi kureueng pahala. Pakon kureueng pahala? Iji pahala geubri lé Allah Taala meunurot hék. Dubnan hék, dubnan hak, raya hék, raya hak, hana hék, gadôh hak. Oh, demi keselamatan. Nyoe sama dengan sama ngon ata jih. Ka lheueh diprediksi lé medis nyang bahwa meunyoe andai kata melahirkan secara normal, akibat jih lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, panyang that lagée nyoe nyang habéh-habéh tapeugah. Nyan pakriban? Oh, leubeh gét operasi. Memang operasi. Meunyoe teukeudi operasi nyan kadang-kadang lebih menguntungkan. Boleh, boleh. Hana masalah. Bagaimana hukum mualaf dalam memperbaharui akad nikah secara ulang? Nikah lagée biasa. Kiban huköm peunikah mualaf nyang memang gobnyan mualaf mandua? Meunyoe memang hana meutuka taki agama macam-macam tu, hana igrôp-grôp ilôn-lôn teubiet. Ha, nyan seb ngon tajdid. Artinya na saksi, man soe nyang peunikah, wali am. Soe wali am nyan? Hakim. Artinya KUA. Ha, na peureulée keupada saksi, peureulée. Meunyoe teukeudi huköm jih bagi, payah ya. Ha, meunyoe teukeudi phon dalam sinoe, dalam agama nyoe, kali ilôp keunoe, dudoe inyi hana paih inoe ka iya keunoe. Dudoe hana paih inoe, iriwang keudeh bak thot lom. Lheueh hana paih bak thot, ka iminah keudeh. Pat-pat nyang meugah keunoe ijak, ijak mita-mita aman. Dudoe rhot lai silap. Kamoe cabeueng-cabeueng. Nyan bagi, nyan payah peunikah lé. Supaya ngat terjamin, putra na ni keselamatan dalam nikah, si wajib nikah. Meunyoe teukeudi bandua agama pulan. Meusigoe di Islam, nyan bagi seb ngon tajdid. Cuma geupeugah, meunyoe teukeudi tajdid nyan, nyan kana awak kitabi. Kitabi, kitabi jameun, meunyoe kitabi lawét nyoe hana lé. Ha, kitabi ata ipeugah inan keude kupi. Ha, ka ipeugah huköm kiban nyang paih musyawarah ngon buai teuken ju. Peue huköm mengulang salat demi salat jamaah? Sunat. Tanyoe ka lheueh taseumayang sidroe teuh. Tapi tanpa jamaah. Dudoe, gohlom tawoe mantong taduek inan bak masjid. Bunoe hana jamaah, hana ureuëng seumayang jamaah. Tanyoe tatamong masjid, taseumayang ju sidroe teuh. Tiba-tiba ka trok jamaah laén, na rombongan geutamong geuseumayang jamaah. Nyan tanyoe geusunatkan untuk jak seumayang keulayi. Karena kana jamaah. Ma nyang teuh nyang sah, nyang teuh nyang tapeubrat keudroe. Meunyoe teukeudi jih bunoe, nyan rhot keu sunat. Rhot keu sunat, ha, sunat mutlak. Ataupun, ha, rhot keu sunat biasa. Ha, sunat mengulangi salat demi untuk lebih baik. Sabab leubeh gét sembahyang jamaah dibandingkan dengan sembahyang sidroe. Habis? Oh, enggak. Assalamualaikum, Abiya. Kiban cara tateupeue ciri-ciri Lailatul Qadar dan keistimewaannya? Pat taturi nyoe malam nyoe Lailatul Qadar? Kiban kupeugah, droe ku pih tan kuturi. Minta turi mangat tapreh ju. Ha, teukarang-karang hi dah, ju seumeujid kah? Rahasia nyan dari Allah Taala, tetapi lé para ulama ka lheueh neubi gambaran menurut perasaan kejadian nyang ka lheueh geuteumé keudroe geuh. Jadi, na nyang, kiban kupeugah. Bah nyoe peugah-peugah bagoe. Teuma ka tatanyong, nyan ka tatanyong ka keuh lôn peugah. Tapi meunyo hana sama, nyoe bèk na peugah lôn hubungan droeneuh. Yang jelas di saat Lailatul Qadar itu mau terjadi, nyoe malam nyoe masih Lailatul Qadar. Yang neutuléh dalam kitab, pada ini malam yang akan Allah Ta'ala berikan, takdirkan menjadi Lailatul Qadar, ini malam sunyinya lebih senyap daripada malam biasa. Artinya keheningan nyan terjadi. Dalam keramaian terasa sunyi. Sunyi dalam keramaian. Tanyoe ramé-ramé lagèe meunoe, tetapi ada yang lain. Hana seuuem that jih malam nyan. Tidak terlalu dingin, tidak terlalu panas. Bahkan di saat mau dekat, nyan ada ketenangan yang luar biasa. Meunyoe ka trok bak watèe, nyan leupie nyang tangieng bak kudok. Leupie nyang bersangatan, trok bak tingkat menggigil. Kenapa? Meunyoe neutuléh dalam kitab, Jibril hadir, memberi salam, meniupkan pada tengkuk. Nyoe tangieng geupot. Neupot ngon sayeuep ataupun geupeugah geupru. Leupie nyang biet-biet nyan, taneuk peugah angén, hana angén. Nyoe lagèe suasana lagèe nyang tenang. Tapi tiba-tiba leupie, leupie dari bak kok. Leupie that, beutôi-beutôi leupie. Dan bak malam nyan, lam buleuen Ramadhan dan malam ganji, nyan itu alamat nyang kuat. Man putra tapeulaku watèe keujadian nyan, nyang ka jeuet geupeugah geutanyoe bèk gadoh-gadoh seumayang. Geuyue jaga ie uduk sabe, sabab gohlom teuntèe tareumpok plueng bak kulah. Nyan ka trok berarti. Lam teungeut teuh geupeugoe, meunyoe memang raseuki geutanyoe. Jaga keudroe. Leupie han imat seuuem jalimbot. Han hangat ngon talimbot. Putra tapeugöt, langsong beuet jaroe meudoa. Diem doa jih lé. Putra doa tabaca, doa karena jih singkat that, watèe paneuk that, neuyue meudoa lagèe doa nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu Siti Aisyah. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan sagai doa sikrek. Dan geutanyong lé Aisyah, "Lamakah masanya itu, ya Rasul?" Tidak. Sangat sedikit. Saat yang hanya sedikit. Berdoalah kepada Allah. Meunyoe siat sagai Rasulullah putra kukheun. Tabaca doa paneuk, nyan keuh ét na paneuk. Hai nyang paneuk mantap, nyang keuh nyang paneuk nyan nyang teuh. Neupeugah lé Rasulullah, neubaca lé droeneuh, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ataupun baca, "Allahumma innaka afuwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nyan dua boh doa nyan kan sabe geuyue baca, na geubaca lheueh lam taraweh keuh. Teuka trok bak rakaat keunam ka nyan doa geubaca. Siapa tahu, pakon doa-doa that geubaca. Siapa tahu ini malam Lailatul Qadar. Cuman saatnya belum tiba. Paling kurang tanyoe ka tameudoa bunoe. Hana trok bak watèe droe. Mana ureueng geupeugah teuka trok Lailatul Qadar nyan, meunyoe saat Lailatul Qadar, bak kayèe rubah ju keudroe. Na ureueng meugah jameun teungoh geutoh èk, geulah ija krong bak, geupike bak u rubah, geucok ija krong geupeuduek ateueh uneue, lheueh geutoh èk dudoe ka gadôh ija krong. Nyan hana gua. Ha, geupeugah teudong ié hana ijak taho, jamok teungoh ipo rhot i. Itu berlebihan. Ha? Hai nyang hana geupeugah hana cit. Ha. Geupeugah sujud bak kayèe, watèe malam Lailatul Qadar bak kayèe sujud. Èk na sujud jak bak tanoh. Ha, kiban hi jak bak tanoh, geupeugah teucerita lé kita geupeuyakin ureueng lé, peue lé cerita keu pura-pura. Geupeugah na ureueng teungoh geutoh èk, geupike gobnyan bak u rubah. Geucok ija krong geupeuduek ateueh uneue. Lheueh geutoh èk, ban geubeudôh, ka ibeudôh ija krong. Ka abéh Lailatul Qadar, ibeudôh bak u idang mat thot. Nyan hana. Tapi nyang geupeugah meudeh. Ha, jadi tabaca doa tanyoe, nyoe doa nyoe. Pakon nyan doa nyang geubaca, itu yang terpenting. Nah, keujeuet tanyoe tameudoa, doa nyan bèk takubah. "Allahumma inni nas'aluka ridhaka." Nyang peureulée talakée bak Allah, "Ya Allah, neuridha keu lôn." Meunyoe Allah ka geuridha, laén nunggu ka mudah. Makna ridha nyan jeuet bacut-bacut taho. Ridha meuridha. Amal geutanyoe sedikit, tapi Allah Taala seunang geuh. Aman. "Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata." Ya Allah, neubri syeuruga keu lôn. "Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Bék neujok neuraka keu lôn, ya Allah. Lôn meulindong daripada neuraka Droeneuh. Lôn lakée syeuruga bak Droeneuh. Bék neutakdi lôn jeuet keu asoe neuraka. Neubri ridha lôn keu Droeneuh. Neubri ridha Droeneuh, ya Allah, keu lôn, karena lôn nyoe sangat membutuhkan kepada ridha-Mu. Allahumma innaka afuwwun karim. Ya Allah, Droeneuh adalah Tuhan yang Maha Pemaaf, lagi Maha Mulia. Allahumma innaka afuwwun karimun halim. Lagi Droeneuh, ya Allah, Maha Halim. Putra Halim nyan sangat kasih dengan segala hambanya. Ha. Afwa fa'fu anna ya karim. Ya Allah, neupeumaáh lôn, karena Droeneuh Maha Peumaáh. Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Engkau mencintai dan aku sangat mencintai. Aku sangat mengharapkan, ya Allah, berikan kemaafan itu kepadaku, wahai Allah yang Maha Mulia. Ét nan talakée nyan ka béreh. Lailatul Qadar berlaku dari Maghrib, saáh geutreun malaikat dari Maghrib sampai suboh. Nyang malaikat, "Tanazzalul malaikatu war ruh," dalam Quran. Malaikat neutreun. Ho neujak, ho nyang geuyue jak lé Allah. Neuyue peuriksa lé Allah Taala rumoh-rumoh nyang teuhah. Geuyue jak ngieng lé Allah Taala hamba-hamba nyang sedang beribadah. Neuyue deungoe lé Allah Taala, neuyue catat mandum hamba-hamba yang meminta keampunan, berkeluh kesah hanya kepada Allah, geuyue tuléh mandum lé Allah. Dudoe neujok saáh Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu akan didapati bagi orang-orang yang bunoe tapeugah. Soe nyang reumpok Lailatul Qadar? Hanya orang yang mempergunakan fasilitas yang geujok lé Allah untuk membela agama Allah. Kamu pasti dapat. Berdasarkan dengan sebab musabab geupeutreun ayat Al-Qadar. Ya, semoga ék ta usaha tanyoe. Tameudoa beugeubri lé Allah. Man putra keistimewaan Lailatul Qadar, hai putra istimewa nyang tapeubuet malam nyan sama lagée tapeubuet, putra khairun min alfi syahrin. Ibadat malam nyan siat leubeh lagak daripada 1000 buleuen taibadat. Hana umu tanyoe 83 thon, tapi sama ngon ka lheueh tajak haji sabe-sabe tiep thon. Sama lagée tabeuet Quran 24 jeuem seulama 83 thon. Mantong leubeh gét saáh Lailatul Qadar dibandingkan dengan ibadat 1000 bulan. Jihad fisabilillah yang dilakukan lé Syama'un Al-Ghazali. Makanya berlombalah. Beuleu kegiatan kebaikan, bék tapeulingke-lingke. Ilong lôn peugah bak droe biet-biet. Biet-biet kupeugah kan untuk ka kok peuyakin-peuyakin droe. Nyang jeuet neupeubuet bék neutunda. Mulai uroe nyoe hingga sepanjang Ramadan yang ada. Geubri lé Allah. Nah, pasti geujok. Kiban han geujok. Allah Taala geubri tanyoe keu umat Nabi Muhammad. Teuma ka soe geujok? Nyang biet-biet nyoe umat Nabi Muhammad. Nyang bék tapeu-ureueng-ureueng droe teuh. Nah. Apa hukumnya orang tua memvonis anaknya telah durhaka? Teuntèe mandua geuh. Ma ngon yah nyang peudurhaka aneuk, aneuk ngon yah durhaka memang, dan ma ngon yah durhaka cit. Durhaka aneuk gara-gara geupeudurhaka lé ma, durhaka ma gara-gara geupeudurhaka aneuk. Anjeut nyoe tapeudurhaka aneuk. Aneuk nyan durhaka, durhaka na, durhaka nyan beungéh Allah Taala. Arti durhaka nyan ditutupkan pintu syurga kepadanya. Ditutupkan pintu maaf, terlaknat. Allah Taala geuyue bri maaf keu peue tapeudurhaka teuh. Teuma tanyoe aneuk pih bék tameuhayang ngon durhaka nyan. Durhaka memang. Lé ma ataupun lé lakoe nyang geupeudurhaka peurumoh, lé peurumoh nyan pih ka lheueh geulakée maaf bak lakoe, han geumaaf lakoe, nyan lakoe-lakoe durhaka. Sabab nyang geuyue geutanyoe meugét-gét, kon geuyue meupaké lam donya. Nyang tameupaké habéh-habéh, nyang geuyue meugét-gét. Apa hukumnya tukar cincin dalam pertunangan? Kiban maksud tukar cincin? Meutukar-tukar cincin memang. Ilmu pusok-pusok memang. Ilmu pusok-pusok tapi keudroe-droe. Koh jaroe bandua. Kan jeuet mat-mat lakoe gob. Han jeuet mat ureueng inong, han jeuet geumat aneuk agam gob, lé ureueng agam han jeuet geumat aneuk dara gob. Karena gohlom mahram dua geuh. Meuputhok-puthok uncien nyan hareuem, nyan kon adat dalam Islam. Meunyo ka keuneuk meutuka-tuka uncien, mita ureuëng tuha inong sidroe, mita ureuëng tuha agam sidroe. Keu aneuk agam, beudôh si inong jih, jok uncien bak ureuëng tuha nyoe, puthok bak si agam nyoe. Mita macik sidroe teungoh geulab-lab ie ranu, puthok bak si inong jih. Tapi meunyo yak dong, yak meupoto-poto, yak meutuka-tuka uncien, yak meuputhok-puthok uncien, yak mat-mat jaroe, nyan na agama barô berarti. Bék tapeujeuet-peujeuet. Nyoe teukon teujadi lagée meunan. Terjadi hal lagée meunan karena tidak ada aturan yang menggariskan bagaimana ta'aruf yang sebenarnya. Kenapa? Karena hana aturan. Pakon hana aturan, hana soe peugét. Pakon hana soe peugét, hana teuingat. Pakon hana teuingat, meuteupeu that. Reuloh. Óh watée ka reuloh, ka meudaleh lom keu geutanyoe. Teungku hana geupeugah, meunyoe hana kupeugah. Nyoe ka deungoe kupeugah. Ka tieb malam tapeugah, su-su teukarab abéh, hana lé mata teukalhok. Klo si ureuëng deungoe. Nyang mangat peusalah gob. Tapeugah inoe, nyang deungoe soe? Uroe nyoe beurlaku nyoe bak parah-parah nyoe. Kalau tidak tertulis dengan aturan yang diakui, maka apapun yang kau bicarakan bukan sia-sia. Sia-sia pada mereka, Allah telah mencatat kamu telah berbicara. Tapi hana jalan. Meunyo muphom, alhamdulillah. Meunyo hana muphom, nak beuet lom. Apa hukumnya wanita meminta mahar yang tinggi-tinggi dalam nikah siri? Nikah siri. Siri pun. Eungkôt, eungkôt siri. Ah, bék siri lah, bangai gob-gob, siri. Ah, sok-sok Arab lah. Tidak ka salah, ha? Ah, nikah siri, kan siri. Nikah siri nyan nikah meusampéng. Meunyo siri. Meunyo nikah siri, nikah secara tertutup. Pada hakim yang sah, artinya sah nikah. Geupeunikah lé wali, na saksi-saksi. Nyang jeuet keu peutanyaan, peue huköm sidroe ureueng inong geulakée jeulamé meuhai jai ju bak lakoe óh watée nikah seucara sirri? Peue huköm? Hai geulakée ju. Jeuet ma ureueng inong geulakée jeulamé meuhai-meuhai bak lakoe? Jeuet. Ma ék göt? Hana. Ma meunyo hana göt bukan jeuet? Hai jeuet, gohlom teuh göt. Pakon lé ureueng inong geulakée jeulamé meuhai dalam nikah siri? Hai dang-dang jiteupeue lé peurumoh awai. Nyang ka jiteupeue lé peurumoh awai ka jigui, beusép keu keungkoh gui nyoe kadang. Ha, andai kata karu-karu entah hana pacok pulaén, tapi meminta sesuatu yang berlebihan, nyan hak gobnyan untuk lakée. Geulakée mahar, ilôn kutem meukawen ngon droen, peurumoh keudua droen. Tapi nikah beusah. Beuna wali, beuna saksi. Jeulamé lôn sekian. Meunyo situjui lé lakoe jeuet. Tapi untuk sah nikah, hana payah jeulamé jai-jai that. Na sa-sa meutika reugam ka beureh. Nah, sabab asai beurharga. Nah, hana meucih meuhai. Meunyo geulakée jeuet, tapi nyan ku kan, meunyo meunan-meunan keujadian adak kon nikah siri, adak ban beurangkaban, nyan ka beutôi-beutôi menghargakan. Hah? Ka minta dihargai. Ah, watée minta dihargai, watée hana sesuai dengan harga, maka akan dihinakan. Bék. Bék meunan-meunan. Aduh. Izin bertanya, bagaimana kalau kita melihat tupai jatuh di depan kita? Kalau. Meunan nyoe trok tupai lumpoe ureueng. Kiban. Bagaimana kalau kita melihat tupai jatuh di depan kita, tapi dia sudah sekarat, mau dibawa ke rumah sakit, tidak ada rumah sakit hewan. Ha, mau dibawa ke rumah sakit, nggak tahu di mana, dia nggak tahu di mana. Jadi ditaruh di samping jalan sahaja. Apakah kita berdosa karena meninggalkannya begitu saja ataupun tidak berdosa? Hana. Ha, na sidroe, na tanyoe teungoh tajak-jak, meusipak tikoh teusét lidah. Ataupun tateumé tikoh ka ikab lé mie ka bukah ulée. Dudoe mie bak ingieng geutanyoe iplueng nyan ikeubah tikoh inan, hana tamé tikoh rumoh sakét, ék desya teuh, ma teukop trép ka sakét meutamé keulom. Ha, dudoe tapike keu tikoh sakét. Hanyoe hai, ha? Ha, hana desya geutanyoe. Ha, teuma, ha, secara naluri kiban tapeugah sosial, ha, meunyo tatem ya pih kunyét-kunyét, taboh ju beuôk ilée keuh. Ha, meunyo udeb, bifala lé Allah. Hana peue-peue. Hana, maksud teukeudi na tikoh, na tupée rhot di cong u. Ha, hai plueng lé teungka na phai. Taneuk mé rumoh sakét, hana teupat rumoh sakét ahli beudah. Untuk tajak pasang oksigen tupée. Nyang na ikeue geutanyoe mie cukôp deuk, tacok tupée tabi keu mie, ék desya teuh, ipeugah lé mie, "Alhamdulillah." Berarti na phala tabi meupeuen mie ke? Assalamualaikum, ya. Jika seorang sedang mengeluarkan hajat besar, tiba-tiba kotorannya itu patah. Iwang trok bak patah ék nyoe. Memang bereh awak droe. Peue huköm meukoh ék lam trok jeutah? Nyoe sang trok bak tingkat that treuk peue huköm tatông iék theun lam kupiah. Jika seorang sedang buang hajat, tiba-tiba kotorannya itu patah, masih tersisa setengahnya di anus, lalu masuk kembali. Peue nyang ka rhot keudeh watèe hipo dalam lom. Hai tem jak sabab tinggai ngon di dalam. Lalu masuk kembali dan tidak dituntaskan. Adakah hal tersebut dapat membatalkan puasa? Ah, nyan tanyong. Nyan nahi tikan pakan. Ha, huköm ék putôh. Dalam huköm puasa. Ni trok bak ék putôh ni huköm bak droe ku ka ku menyerah droe. Ék putih. Hana lom meja mahkamah. Kiban taneuk péh palé ék patah. Jadi, huköm ureueng qadha hajat dalam bulan Ramadan di siang hari. Ék kan ék cirit, ék kreueh. Meunyo ék cirit, nyan hana payah yue teubiet, teubiet keudroe. Tapi meunyo andai kata, teuka qadha hajat lé geutanyoe, kiban tapeugah, nyoe meuteuk teukeudi, halkah dubur, ngon koh-koh, gagajoe. Jadi salah koh. Hai, karena hana siku kah. Pajan tareumpok sipat. Man na payah tapeuduek ceureumen ni miyueb. Keu talhoh nyang bupah até takoh, meudaga. Ha, na payah tatarék boh lôt beutimang. Han trok tingkat nyan. Artinya, itu yang menghukumnya perasaan geutanyoe. Kalau seandainya, 'oh watèe geutanyoe takada hajat, nyoe lagèe nyoe. Ha, nyoe meuteue nyoe jih. Ha? Ha, nyoe jih nyang takoh. Nyoe ineuk teubiet, ék nyoe. Tapi barô sikhan iteubiet. Teukeujot tikab lé jamok, meumeukoh teuh bak ata hana peureulèe. Ata keulupah iteubiet. Watèe teukeujot geutanyoe, roh meurintak, roh meukoh awak u luwa. Meujeuet keudéh u dalam, nyan bahaya. Peue bahaya? Bateue puasa. Karena memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Man pakiban, meunyoe ka takada hajat, meunyoe taneuk koh, koh babeh. Kiban makna koh babeh, ran ju ilée babeh. Ubé seb. Bék roh meukoh bak tah hana peureulée. Meunyoe takoh lé geutanyoe, nyan kok roh meukoh hana peureulée. Tapi, yang namanya halqah dubur, dia itu otomatis dia tahu kapan semestinya dia bekerja. Karena na alat otomatisnya. Nyan takeuleh keuseutén lé Allah Taala, ya. Ha, nyan hana pat taprotes lé geutanyoe. Allah Taala neutu'oh that. Ka neutu'oh that, pajan geupeuhah, pajan neukoh. Nyang koh secara normal. Meunyoe koh meupaksa, teutap salah koh. Meunyoe roh ié, meujeuet atau luwa u dalam, nyan sama lagée taculok aneuk jaroe u dalam. Ha, jadi meunyoe meukoh, bah ikoh keudroe meuri jih, atau ikoh keudroe kan, nyan lagak meukoh. Artinya, putra nan nyan meuseutèl. Tiru, tuju, lagak lah, na beuntuk. Tapi meunyoe meukoh ngon patah, nyoe masalah. Nyan neutu'oh droe. Meunyoe hana gét yakin nyoe, kiban cara kukoh untuk nyoe puasa ka tao, insya Allah Taala, neumita teumpat praktek nyang beutôi. Artinya taci teh-teh lé, keu ngat meu'oh cara koh, payah jak sikula siat, meudua lhèe uroe, hai sikula toh ék. Payah meurunoe, maksud jih nyang payah tabeuet nyang bah nyan. Beuna ceureumen keu likot ngat teu'oh itang teuh meukoh. Mana payah trok tingkat nyan, meuhana yakin payah. Tapi meuhana that tetap, meutanyoe yakin teuh hana. Dan bit kejadian selamat. Insya Allah selamat. Wallahu a'lam. Oh, na lom. Abia, na ku nyang pat. Kiban cara bagaimana orang yang tidak puasa tahun lalu karena dalam keadaan hamil. Dalam keadaan hamil. Karena dokter melarang tidak boleh berpuasa berhubung bayi yang ada dalam kandungan itu lagi dalam keadaan bermasalah, kurang sehat. Apakah si ibu harus bayar fidyah ataupun harus bayar puasa ataupun bayar fidyah? Mohon penjelasan, Nabiya. Meunoe, Mak. Tanyoe tabuka puasa gara-gara mumè. Na ureuëng teungoh meungandung, ureuëng sedang hamil, meungandung. Gobnyan teungoh geumeungandung nyan hana geupuasa. Alasan gobnyan hana geupuasa, karena geupeugah lé pihak dokter, dokter kandungan, nyoe droeneuh, Bu, bék neupuasa, karena bayi droeneuh han sép gizi. Tanyoe sehat. Meunyoe tapuasa pribadi, tanyoe hana meuganggu. Tapi aneuk miet dalam kandungan meuganggu. Tabuka treuk. Saran doktor tajalani dan mesti tajalani karena menyelamatkan aneuk. Nyang taneuk peugah, tanyoe tabuka puasa kan karena yö keudroe. Tapi tanyoe tabuka puasa karena menyelamatkan nyawa orang lain. Watée ka abéh Ramadan, pakiban puasa tanyoe nyan? Wajéb qadha, payah boh fidyah. Puasa payah, fidyah payah. Wajéb qadha karena hana tapuasa, boh fidyah karena keu gob. Tabuka puasa karena leumoh droe teuh. Aneuk miet lam kandungan sehat, jih hana peue-peue. Sabab jih beda, jih aneuk miet lam kandungan nyoe bék meudaleh gara-gara sehat ma sehat jih. Ladôm sehat ma jih sakét cit. Ladôm ma peunyakét, jih aman keudroe dalam. Ha, sabab jih nyan na keuhidupan droe. Tawakal aneuk miet nyoe leubeh kuat. Ha, teuma teuka trok u donya nyoe, tanyoe kaum masalah udeb teuh. Karena le that, ka batat teuh. Até dalam kandungan idéh aman. Na ureuëng geubuka puasa karena pribadi. Leumoh, leumiek, leupèk leupok geuh, meuseumayang hai. Geujak tueng seumayang susah geuh. Nyan ban leumoh meunyo teungoh hamil, geubuka treuk puasa. Kan gara-gara yö geuh keu aneuk miet. Keu hana sehat aneuk, tapi yö geuh keu droe geuh. Droe geuh maksud jih hai geupuasa. Nyan pakiban, wajéb qadha mantong. Hana payah boh fidyah. Mandua, teuh mandua, Droe geuleumoh, aneuk meumasalah. Nyan pakriban. Nyan geudahulukan ata droe. Ha, tapi meunyoe teukeudi gara-gara keu aneuk miet tu, nyoe wajéb qadha, wajéb bayeue fidyah. Wallahu a'lam. Ka abéh, ya? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.